malo le soifua manuia. I le paia fo'i o lo tātua tunu o e ua tuli loa ina pea. Le au nanga le siufonga le tai au fou. Le whai ma au tau paanga i le aso ma le aso. Ia, tātou tau whai malo. Ma le whaafitai pea i le tātua tua. Ia, ona ua māualunga pea luna alo whatu noa i o tātou wola. I le whenga iei ma whiau le ne o tātou toi whitāpai. I le whaamawina. Por kala me masani ma le au nanga si ufongo le tai au fou. E le ne yaso. E pe ia o anga e masani ai. O le tuale ma le anga lo tātou tunu e le mwhai o na ave sea e le ni foi whale walesi po le au nanga si ufongo le tai au fou. E mualawa mea i matau tu sā. Tātou walola i se tātou tangpo inga. Whai se pese, ia ma se te talo. Ia tātou te sofi ai le anga le lei ma le lofa o lo tātou tua. E ala i sona whinangalo. E na te whaafafonga i nai o tātou loto. E matu ai le vi inga i a te ia. Tātou walola i le tātou tāpo inga. Se vi inga o le atua. Tātou te pepese ai. Tātou ifo ma te talo i le tua. Le tua sili e se. E vivi i lama le tangatana e whaia i ato e. Awa o lau whinangalo i na ia whaia i mātou i lau whaatusa pa ia.
Na e tu uleo le tangata e le lalolangi e leo ina ma tausia mea na e whaia. Malo mātou tofi na e wala uina ai, mātou le li e ina ia vivi i a te oe. O mātou atu ma le whanga e tia o mātou loto i le fia. A wa vea lava la wa fio mo mātou o tua. Wa vea lava oe mo mātou papa, ma le olo mātou te maluai. A wa ao mātou sao whanga ia, vaenga le li i o na e tapena mo i mātou. E le ai lava se filio le lalulangi nei e a ea le olo. Ma tau mawhai e soloi le papa lea o lo mātou wha o la tanga o la ua fio. Na ala mai lo walo i Jesu Keriso. O lo mātou wha aftai la i la ua fio le tamai. Ina ua e fina ngalo pea e ola i mātou. Ao mātou manatu i le malo longa i le pou mabae ma le tele o vaenga o le nei aso e ono a whaina ai o mātou ola i le oti. Ia ua le whapena ina ua turiloa ina pē la ua fio o mātou ola i lau lava alofa tūnoa whaftai. Nei la aso le li e ua e au mai. Ma e anisi o fuafuanga mga luenga sa o mātou whatino ngā lue ina. E ui lava ina iei so mātou wanga e le wha maoni ai. Ia e peitai o la ua fio le atua alofa e te wha pale ma e wha ngalo ina o mātou leanga. A ole ai oi ma le talo whai pea lau whanau. Se ia e mafteina pea i mātou i se kone uma o lo mātou wola. Wha mole le tamai, turi loa ina pea e lo wanga le lei i mātou. Se i o mātou tauai le i unga o le nei aso. Mātou a vatu pea, lo mātou loto e vivi i la o fio i le whaaftai. A o le wha naunga le atua ina ia e lofa matalia mai. Vaenga o le nei porkalame ma le nei o unanga whai pea ua e sila fia le atua. Alofa mai oe mai alo file mua to malia ai o mātou langona. Au mea whai ngā ruenga fo ai mai ia i mātou umalava. Ina ia sao mauri ai a mātou fuafuanga ma au unanga mō lao fio ma sovi inga. Tu ina atu fo ila mātou talo le li ie. E o iei maftianga i rene yaso. Au a inga ala whai mai whaanonoanga o no le malanga al marimo le oti. Wha mawhanawhana e o elo mātou tua. Mai e wha maise i o lātou whaanonoanga. E meise o mātou a venga ma mea o lo ma mawhai manatu tai to tasi u manawa le tua. Se ia e sila alofa mai. Mai e o ina i mātou. Ina i o mātou tutu mau pea e le whātua tua wana o elo mātou olo mātou te maluai. E mawhai e o na tineia mea ma mawha uma ia i mātou. Wha mangarolo mātou le mingao i a te oi na ua le tau sisia au tū la whono. Wha mangalo i mātou le li ie le a i tui lau fio. E mise ina ua avea nisi o mātou soa tangata ma fili ia i mātou. Anga ina foi i mātou e nisi o tangata. Pe a Fai'oa o mātou tutu mau i lau fio ma lau upumoni. A vea i mātou ma fili foi ia i lātou. Alofa wha mangalo ma ia e wha Manuia ia i lātou. Tātou au whatasi ma lau fio i la amatanga se i tau i whai unga o le ni au aunanga. Ma ia foi pea mea umalava ina ia vi i ai o e lo mātou tua. Ola mātou talo lea. Wala tu ia Jesu Keriso lo mātou ori i marwhau. Amen. Yesu e o sao nei. Wale mawhai ona o whangalo ina loa lofa. E sili e se. Taimi o te whangalo ina. Manuia wa e sao ni a pa fetai. I lo
whaina tā ua o I loa nei ua nao o e Yesu o te sai ua o sa nei whakamau alalo si o lima I a te oi Yesu e whawhatai I loa lofa I mea uma ua e whaia ngā kokoe lofa moi moi Yesu e whawhatai o lea lofa ua e whania I lunga o le sātau ina ia whamanga lauina o auanga sala o ai au se te ngata whatau waa ua e manatu mai ai alofa tu noa wa e poa I mai e ui ina mai na ta ua o I loa nei ua nao o Yesu o te sai o sa nei whakamau na Yesu Ia, o le ua se fulu ma le whāminu te ai nele tūlai lima. E mānore soifua e loutou pa ia ua mafuta mai a te nane whoi o Samoa sila mai mua mai ma whaafafonga mai so se vaenga lava o le lalolangi o awa ti ai le ua unanga alo whalua lesi o si ufonga o le taia fau. Manatu ilo tātu o tunu i ona pa ia mo na whainatā. E whai mai o le atunu a si I le lima e whatulou, a si I le vae e whatulou. Sa nā ma whainatā e ma malu ai lo tātu o tunu. A wā o pa ia lava, wa uma o na ta oto, I o na sā ma o na whainatā, o pa ia e whai mai o le timu e whaalao whiengatā, o le ua e whaalanu ma ave ave, o le moa whai tolo ai e whewhe ai lea itu mo le mo mo le tangata. A wā o pa ia lava ia whai mai to ina o le furuula e whaaurunga tā lona tafa. Ia ma lona ulu e urunga tā. Pa ia la ia o lo tātu o tunu e ngangana whaatu lau ai le si ufonga o le tai o whau ma o mātou whapeatu. Tu launa ia o sā ma whainga tā. Ma nunu watu le whale upolu to tofi o lo tātu o tunu o la lātou whatu a inga tausi lea. Ai whatalo whatu le si ufonga o le tai o whau ma ran porkalami o le Safi le Fai'oa I loutou pa ia Samoa o sila mai moa ma whaafonga mai le ni vaenga o le aso. Mātou te whaatalofa atua I le nganga whaaloalo le tā whatolu o pa ia o lo tātu o tunu. A mata mai lava I pa ia o le langi. Tama whaasau o le langi o lo no ina ni manu a wā a nganga o Samoa. Whaatalofa atua I le nganga whaaloalo talofa lava. Pa ia o le tala le leinu nu atu. O lo tau whatua inga tausi lea na ofo ai lo tau soifua I le atua malo na whinangalo. Pa ia whaale malo talofa lava. Malo le soifua Manuia, malo le tau wata I Fai'oa. A wā le Fai'oa le atua o lo outou Afiafi e soa lau pule. Lo filufi on Manuia. A wā se Manuia lau tele o tangata.
whainga malona lua o lo tātua tunu talofa lava. Ia, elenga te leo sa ma whainga tā o lo tātua tunu e peo no mātou whaapai atua ile amatanga whaatalofa atua ile nganga whaaloalo. Tina mata mā tutu o whaalangi o la wao sina o lo tātua tunu mā lo le whaita talo. Lo le tapuai o tau whaiva a o ngā lulue le ia au ainga ia i vaenga o le ni ia so a wale tau tuaina ma le tau suina o tau e whaatalofa atua ile nganga whaaloalo talofa lava. Ia le ngate le mātou te le whangaloina wompa anga le siufonga le tai o fōu mai mua mai ma mafuta mai. E oro i lungo le Facebook e te nane whai o le YouTube ma le Apple tō maua ma iai le ni au nanga ma lore soifua Manuia, ma lore pale, ma lore fitai, Fai'oa mga ruenga o le ni aso ai alo mai. Au tō au na mazani o zoe foina mtu le epa e whaafeilua im whaatalofa atu lo tō pa ia awala tātou whairo inga ma le mafutanga i le ni aso ma lo lava whaafutai lo tō mafuta mai lo tō tele mawhanawhana i fo i le ni au nanga i e tala noa atu pea a wā lo tō wālo mai i Paul Kalame e pe on masani ai le ni au nanga. Ia, nei whai tūla, ia, po le leo o fo i ai, ia pe mātou te o fo i ai, ia o le mea la mai kasi. O leo sifun marwaru minute te ai nei le tūla le lima, whaaftai atu lo tau whaafeilua i mai ma whaamanuianga, ia o le pese lale nei, ia tātou te sanga whailua i e pea, watu e fo i whaamanuianga, ma lo whaanga o le au nanga si ufonga le tai o fau mo o tau i le ni vaenga o le aso. Simar whafong. O le pese na
moli atu e pule ana tangata ia. Fai'oa e te fie whau ai, pule oe. Ia pe te fie sau noa foi, ma e siva mai ai o le nā lava. Mea lava e tasi. Ia e toi whawhewhai mpatalo whātu le pa ia o le atunu mai mua mai, ma whaafonga mai talofa lava. Porkala masani o le au unanga le sa afil Fai'oa i lalo le ta inga le siu fonga o le tai o fau. Ia, o tātou tala mai Samoa, o whaalinga whaapisinisi. Ia e tainane fwoi o nei motunga a whaawale nei aso. Manawa ai ila tātou wanga nuu, ia po a lava vaenga e ono la lafo ia ini o tātou manatu. Ai o le aso sifuru mare lua le nei o le masina lo naiva. O le tausanga e lua whelua sifuru mare lua. Aso na nafi, o le aso sālea i le nei atunu. Ia ai ua aulia ai Samoa ma New Zealand ma Australia. Ia ma nisi fo o atunu i Setu tonu le asonga fua. Ia o ana nafila. Ia e whaale i tele fo ini tala le nei atunu na o whale televise lava ma e sanga mawhau atili e pea. I le atuanga o le lua se furu tausanga. Talu mai le whalawe fo i le ana oso whaia ai e tangata whatup whalawe ia le Twin Towers i New York. Ia o le ua lua se furu le ia tausanga talu na tupu le na whalawe. Mai pie fōlinga mai e monia na ali mai ni whae ni vaenga fo i a vea ma vaenga e popole ai i tū maanga tangata whatu whalalawe. Ai ina ua tupu la whalalawe le New York. Nā pifto a matala ai i manatu maloto le lalulangi atoa. E le ai e te lea le whale tonu o lo i ai le lalulangi. E pe au na o tātou matawina i le nei fo i vai tau. O lo tu mau a whale tonu e o mai i le so. E le ngatala o le vāo malo. Ia le whiai nai o talitonunga. Wha e kalesia ua e pe o li tuale ina ai la o Mosalemi. Ia o na o le vai mai i lo tātou fo i tu wha kerisiano. Ia le ngatailea ia o me le ngata o malo te tele. Ai o lava fo i nai ta mai malo. Ia e le tu maa wala lo ina fo i la tātou whai ngā malo i Samoa. E pe o lo whapena. Lo ia le au te lo lisi o lo whaatup whaalabilabi. Ia maa vea matoa tu ngai i fuafuanga e le ngata o tai o malo. Ia e pe ua so solo atu ai whapena i e kalisia. Ia e te nane fo i o a inga. La sola nafi. Ia pisa ngaloa. O le whamanatu mai fo i nise ma fuaeo na manatua. Ato e tūla ma tilo ia i le temina tupu ai le whaalulapi. Na matua i luluina whaavai o loto ma manatu o tangata taito tasi o laula. Tei, fefe, ia le ngata i lea. Ia o le tau mate iai. Po le awhape i o na tau fio ni tau e tutupu mai. Ia peta iani. Na nofo file mua ma to mali le na te mia e o lo ia ile nganga fo ile o le fitau iai e le mafai ona tu fau le mea yo na mai lo lea i o tatu loto ma manatu le ai ai na ututupu me ile i tausanga muli ani ai e le ai o lo e wi ai na fio mai ke riso ma tau mafai tau fio fitu la fono na yo na pomos. Ia o lo tino mai pea ma tupu mai e o mai le so. Tu la fono na le va pe o le mata i le mata. O le nifo i le nifo. Ia wai le inofo no fwai Amerika marana CIA i le na vai tau. Le fwai ana longo wha tutui la le lalolangi atoa ma wha te ia fwoi. Ia ina ua wai tai to tase le ni atunu.
Ia tā i ta i o e na whaatupuina le whaalavlave le wa atole lua sul tausanga i le aso ana nafi. Ia, o e pe ana o tautalangia fo i leisia tātou porkalame. Wa pe i o lo whaali ali a mai la ia tūlanga e ono o ia e le lumanai. Ia i tala noanga wa a mata o na talo e le taitai o le malo Rusia. Le ngata la ina lo fai pea le taua lea. Ia e pe o wa a mata o na ia talo ina ia atunu o ia e tā ua i te tonu o valo anga perfeta o lo i whenga inga tuai. Ioi. Ia. Ai le mai lo me tutupu. O soifua lo tātu o tua. E ala mai a te ia ni mea matautia e ono tāo fia ia vanga. A wā a tātou whaitaula e tusi ma valo anga perfeta. Io no tātou i loa ailea. Le te lea se me tupu. Ma o le ali mai e foi ia tūlanga e ono. Toi ala langa mai ei tāpua inga foi ai. Lewa na o lātou valo ia ina le toi a fio mai o kiriso. Lewa na o lātou tāla ia le wha umatia o le lalulangi. Ia. Ai ea se sina te iloa le nā mea. E o fo i lo tātou o li whaora na Fetalaiga. E le ia te ia fo i le pule e whai le mea. O nā orona te mala vai le langi. O ia na te sila fia ia vai. Ia walo anga. E pe ona o tātou matawina. Ia, o perfeta o lo i tono le tuspa ia. Perfeta na au ia le tua, ma whaonga ina le tua, o lātou teimi. E ala mai eilo na whina ngalo le vai teimi o le whenga inga tuai. Ia, walo angalana. Ia tātou te mawhau whaulo loto ia i mea tutupu ile ni vai tau. Peila o na whaali le mai le, ia le lumana ia i o whunutanga malo ia. Ia se o tātou tūle mata ia pia po whea ianga iai. Ia ale ua luas ful ma le 8 minuti te ai nei le tūlai 5. Ia. Matu foi se isia tātou pese lea. Ia walau tau whita whafonga ele nei vaanga o reso. Si fai fi, como e hei nana. Be fiu me
se fulu ma le 2 minute te ai nei le tūlai lima. Ia e le leia le sui fefiloi fo'i o tātou whawhiwhianga au whaipese. Ia o se teimi ua pese Samoa. Ia tātou o seasi fo'i i nai motu tua o iai o lo tātou o tunuu i le vasa Pasifika. Ia ona mātango fiane o loutou whaafonga mai. Ia o tautu atu loutou pa ia e le siufonga o le tai au fau. Toi whaafeiloa im whaatalofa atu nisi o le tunuu ua whatoa mafuta ma ua mai le unanga le siufonga o le tai au fau i le nei aso, talofa lava. Malo le mafuta mai, malo le taupati fo i whiau matiu te sa whenga iai le nei aso. O le ala ua tātou mapu mai ma mautu mai le tātou whainga malanga i le amatanga o le nei mai aso. Ai a manatu i whita ma le ala na savalia mai le mai aso umawai. Ia malo lava. Alo le whafoe, malo le whapali. Ai ua manatua ai le siufonga o le tai au fau i le nei taimi. Ia tā penanga ma le whita i tunga o le komiti sa whafoeina por kalame uma o le whamanatuina o le ono se fulu tausanga o le malotu to tasi o lo tātu o tunu i Samoa. Na ba alua lava ma tūlanga o por kalame whaale te wila i le ni tausanga. E pisa ave lava le wha mafa nga i por kalame o le tuto tasi. Ia, watu ai le nganga o le whaaftai ma le wha malo le nei o unanga o le siufonga o le tai au fau i LA, California nei, i le fionga i te fono, ai te nane fo'i o wasenga ese o le mamalu ma le mawalunga o le komiti whaafoe o tā penanga o le tutotasi na sei mawai atu nei. Malo le ngā lulue, malo le taupati, malo le tauwata, i le whaingofie le fuafuaina o meo porkalame. I oe, ai o loutou anganga tautua, o loutou anganga whaatuatua i le atua. Ia wā tātou wāia nā o le whaatu ma whau. A le atua lamba tātou te tālo pe iai. Ia o lo nanga le lei ma lo nā lofa. E nā te wha ato to ina se le ato to tātou tāpenanga. Ai pita iani, o le wai umare mātango fie lautou tāpenanga. Mo le atua le nganga whaaftai ma le nganga whamalo. Pe iau na amataina i le aso amata o le nei fo'i whamanatuina o le ono se fulu tausanga o le maloto to tasi o Samoa. E whamanatuina i le tausanga atoa. Ia, ina ua amataina la i le nei masina o Setema. Mai lava i lo naso amata se ia o ilo na taunu unga ma le tau walunga o whainga mea. Ia, malo le tau watai, malo le tatalo, malo le ngalue whaavaivai, tonu outou lailoa, outou ngā patia, ia i tūlanga uma wae, e whai o loutou outou taimi, o le malosi, ia, e le na o le tino, e a whaina i fo i ma le mafufau. E le mole atoa i le nganga whaaftai ma le nganga whamalo, i loutou komiti, ia, e tusai fo i o loutou ma e fo i, ai tainane fo i o loutou whitai tunga, ia le wai umare Manuia. Pōla o le asto na ina se mawai atu nei, ia e uia ina e lei atoa se o una na wawea na umalo fia mata i le leanga whai o le internet. Alu adu poroka, alu adu malo mai lea kenge, e ma nei ai o tāpenanga. Ia, umai amalo ta fia mata e pūraura i afu mare povi vangi alu ko pa ia maro ko mamalu. Ia e whatoa maua tala i le aso sāna nafi na ua. Ia so e aku ia le apio fōringa. Ia, ua maua le unga o le tauwanga. Ia ua whapaleina le tausala Samoa mai le ai malosi le nao me le pone. Ia,
ma nisi fo'i o whaamatalaga e langona ai le whangaitia ma le whaafiafiaina o le loto ia ona o tūlanga e pei ona iai fo'i tāpenanga o le ni vai tau. E ui ai nei le ato toa se mata atu iai ma mōri mau i tūlanga o tāpenanga uma o le whaamoe matangofie. Ai o le isia mea no mai taina, no mai tawina i le mai lava i le whaasolonga o porkalame te maitai i le aso ma le aso. O le vai aso atoa sa campai ona o le tauwanga. O le alualu i luma o le tau mawhai o tangata sui. Ia pola au le ngata o tangata sui au i la tuna designinga ia lea la ei ma lea la ei o te maitai a wai le tasi si ofu. Masalo e umane ia le tauwanga pe whaalua i le whaatolu na sui ofu o le teine i le aso. A wai e iloa ia le tāpena ina le lei o se komiti o whiangai ma le vainga o teine tauwā ia e to walu sa iai. Pe a whai e umale asonga le kasi a se pure kasi ma se ofu o le laku kinge sa whai. Ia wau o ta a wai foi ma o te malama i tāpenanga o me whapea. O la ulana tu aia le la le lei o fōringa. Tu aia ia le saiso foitino. A wape o le sile vaenga e tangai iai la tau o te penaina ta maitai ave le tauwanga. E te tau o na silimi le lei le fika o le teine. Tau na atangia mai ai le la le lei po le au le lei o fōringa na whaia e lo tātua atua. Ia atamai ngangana e lua. O le whaperetania ia ma la tātou lava fo ngangana. Ia. O me ala na ia le taumatea. A wapo le ale la le lei o fōringa o le teine. Ai whale tonu ta penanga e isi kera koris uma o le tauwanga. Ia e le mawhai e lo matamana ia le nao na lifi le me ilunga. Ai le lei ta penanga i vaenga te si uma ua fuafuaina e tongi i ai le tauwanga. A mai ma le popula mai o fōringa o le atua na whai ai oi. O ngā suipi whaasoro a koare o le e pi tasi ana wai e le iau la ta mata ma la ta whaalongolongo i le taimi o le interview. E le i o fo i la ta mata ma la ta whaalongolongo i le taimi o tāleni. Ia ta whaalongo atu i le mori mau mai anisi. Ia i le mātango fia fo i o tāpenanga ta maitai i tāleni. Ia e teinane fo i o manatu e whaatalitala no i nā i whesili. Mātango fia tāpenanga. Ia pia ona mori mau atu. Ia ngā moku so o mai loa. Ia o ka wha maa vai lo ka ika i le lerolangi. Sili pia tālu ta te malo lo lele. Ia, on tūlanga le nā. E peila o le mata atu o sia umatau mai ai le tele o aso e avani ai porkalame a ta maitai tau wā. Se ia o mai i le aso o le tauwanga. E lei o laula nā vaenga sa matau ma o wofo mali ai. Whaasolo mea i luma lea ta mamai ia malea o ina le lei o a kako tisaino sa. Designinga ofu te tasi tau wā i le teine ma le teine. Ia, e wia lai nei e tino mai a mamoni upu o le tātua tunu u. E le malo uma nisi se tau wanga, e le mua uma ni waa se lua. Ia e pete iane. E le whaingofi ta penanga. O le vaenga la le mamori atua i le nganga whaafitai foi.
ia i lātou na sponsoringa ia teine taitasi sa i le tauvanga, ia e teinane fo'i o i lātou sa ngafa ma le designinga, ma le suino lava lava, ma la ei, ia o le au souvenirs o teine taitasi, mo le tuele ngang whaafitai, ma lo le tāpena, ma lo le onosai. E le i titi se leni e whaahalu i tauvanga whapenei. E oi, e mawane fo'i ia tūlanga o tāpenanga ina ua umana lautongi, ia whaapopo atu, ia le tupe walu, ia e whaitau fia se furu afi. E oi, o nisi ai ova atu teila lata ili se lau afi whaahalu ai mene. Ia, tālo sia ai leo iei mangi ai kālafu. Wai pei o le whaalongo atu le nā i nisi, sa whaifoi ala tu teine whaapea. Ia e foi mai, ia ai whai ki o inga mai i Samoa. Ei, ia o mai e kokongi ia au ko ai kālafu ia ingai mea kasu ia lava a kokengi. Langa sa tupu le mele na. Ioi, tālo sia la ai tā ape mai, ua umang kokongi uma mea ngā sa whai Samoa. Ioi, ona, e tate musu atu e whaalongo atu i tuai ngā upu whaatala sua fo i hio kako mea i ngā lili au kouroko i ngā leanga. E mafua ona sola ese le tutongia le ai tā lafu i le sui ia po ngā whea lava po le whanitali mālona no nofo ai. E mafua ona tupu le mena, ona e leo le leile loto, e leo le leile loto e tapena ai mea. Ti ngā ana i loa e leo e le i lava le whaasoa, le lava le tupe ta pena ai mea. A o le alu alua o manatu ina ia whaapea mai ka o la fu wa averikingi a lea waenga. E māloa kamala e po le alava e aveala la tūtini, kele le kupe maraka mau ainga. Ia e moni lava e talo sia e leo ni mea i talafu. Ioe. Ia le nganga whaaftai aia ma le nganga whaamalo. Ia ona o tāpenanga ua maea. Ele ngata la i e na la tūlangolangoina ma whaali atu le la le leifo i o ia tala vau ina ia awai tūlanga ia. Ia au nei tamaitai fo. Le anga e le whaingofia le mea o le tū mai luma o tangata. O le mea monia. Ele i le ai a se se alu i luma o se tauwanga whapea. E ato o toa se mawhana whana o lona loto. E le ai o tangata uma e maua e langona le nā. E ne, e mā, e matamuli. Ia e pita iane. Ia, o le nganga whaafitai ama le nganga whaamalo. Ia, ona o tūlanga e pe ona iai lau tau sinio ma lau tau awai tau wanga whapea. O le mea moni ana iai le vai taimi, na fiu e tau so e ni teine o e tau vai le tau wanga lea. O te leilo paran mafuanga, a pita iane. Whainu mela valu na iai teine tau vai le nei taimi. Ia, e le i titi le whainu mera, e le i titi, totele. Mo le toila le nganga whaaftai ono le whaanga e tia fo. O nganga maloto nai nei tala vau. Ia, e le fia awai. Ia se i whaiso lanto wanga. Aua le wha mua le upu fo i lea whaapea o le suenga o se la le lei o le atunu. E le ai e le pu mo le upu i le tūlanga le nā. E ave i ai le wha mamafa ai se whaapea o le la le lei e ngata i fōringa. Le i le pu mo o whaapea nāla le anganga o le tauwanga lea. O le la le lei e ao fia ai mea uma o le nātura o le tamaitai. E le ngata o fōringa na fōa i le tua, na whai i le tua, o la nā mio tau saafia ma le tauwanga whau, e a tangia mai i lona tangata, ma lona tamali anga, i a lona tamali anga, i tūlanga nā o ina ai, i le tu pāwha tamaitai.
ia tangia mai ai o ia o se tamaitai Samoa moni. Ia, ele ngata la ina ia se lau pasene, po se lau 50% i anga ma whatinonga o tūlanga ia tau tamaitai. Ia, a ia iai se malama mai wa ia onga sa a onga ai. A wape o ngā whia lava ua o lo tausanga lua po le tausanga tolu po lo tausanga whaai une nei se universite o lo iai. Once ke mā loa i loa le patent leo. E tu ua mea umana e alu e serve le tunu. E ala i tu tonu o ngā luenga ale ofisa o tangata mai mua tā whawhau atu i lo tātua tunu. O le a avea ai oe ma a me pasa o le atunu i so se mea lava e whai. Te tonu o loto i whane o Samoa, o fafo o atu o Samoa, o oe lava le o le a whao uina ma whaapaleina e te tau avea ti ute umaia. A o wa o ngā mau ma tā whaioi te tonu o le atunu e whaaporkalame umamai o le ofisa o turisi. O lo whape mai Sarah Smith. Pe ai se ana le a wai mai ai se tau sui o le tau vanga sui fui. A le au te nofa uia sai ai le tene nā luatu nei LA. Ia e a whaila e le i au wai, ia o te leo malama la. Aina na iai le tau vanga mis o porkalame o le fua Samoa na lua e whaatino i le tausanga ma le tausanga e iai lai tu tonu ma le sueina o se mis lua tu ai ngā mis e sa masani o na tau vā iai o le Little Miss ia o teine talavou teine laiti ia ma le au mātutua la o le teine lai māloi o ia lana na e representinga ia LA i le sueina o se la lelei ma se tausala o Samoa. Ia le ae mātou te manino lelei. O na malanga atu ia e fo i sa whatinoa lea vaenga i Samoa e le tūlanga lea. Ia au te le malama la. Ia pesa tau vāsi tamaitai. Ia pele ai. Ina ne i o te musu fo i e so na whai atu se tala Sarah. Ia a wā o te leo malama i ne mena tupu i Samoa i la lātou malanga. Ai sa iai le teine a mātou i nei ala ina watu. Ia malenganga whaaloalo vāne o le whaafonga anga alo tātua tunu. Ia o tūlanga lai peo na iai le tauvanga e peo na whaasolo ina nei o le ua maia. E peo na whaatino ai le pō le asto nai ua mawai atu. Ia o le pōle nā o le asa whareile ia i mātou i nei Samoa. Ia o le nā ua tino, ua maea, ia ma ua maua fo i lei unga, ua whaapaleina ai le tamaita i la le lei mai le ai malosi o merpone, ia e le tauvanga le nā sa whai, e sa ili nai se la le lei ma se tausala o lo tātu o tunu. Ia le fo i lai mōri mawina mai e le tō whine ia talapeli sera, ia sa iai le misa LA. Ia a whaisa e a waisera i le tauvanga ma e manino ai e le iei se suia i mātou i nei i Amerika. Ia e pe iala o na watu se tali le anganga wha alualu. Ia e le se sio i mātou e malama i le tūlanga lea pe o le ase mafu anga. Ia o le nae pi e te whapea mai not sure pe na yeise sui o Amerika Samoa a o le misa Amerika ia misa LA ia le nawa watu le tali e whaamawhanawhana ina e le fesili a o le misa American Samoa ia e le aise misa American Samoa e watu e tau wā e li tau wanga Samoa i uporu lea e le ai ali teimi o le festival a Amerika Samoa le nai tā ua o le moso oi e masani o na whaatino ia o ki topa
ia o ina fo'i e sa ilia ia se la tausala ma se la lelei representinga ia Amerika Samoa i le taumanga o le sa ilinga o se Miss South Pacific e le fea ia i la ia taumanga ia o le Miss American Samoa ma le Miss Samoa mo lo silafia i le tūlanga le nā sera e se ale teime whaatino ai le sa ilinga o se tausala ma se la le lei a Amerika Samoa o le teime o le Lato Festival na e tā ua o le mosooi ma sane o na whai a o ki topa ia a o tātou i Samoa ia o le tau o lunga le nā o le Lato Festival le ma sane o na whai le whai ngoina o le tauila e tau o lunga le sa ilinga o se Miss Samoa ia le lai fai mai perina a Patriot ia sa o sa ia le Miss Samoa ia le nasa numero fitu i le tauvanga ia a tonu o le whaatanuanga le o le mata upu ia ai o le ua toi ono minute o na tā lea o le itu lai ono ia watu fwestatu pese lea ia walau tō fita whaafongafonga mai le nitimi
Mori o te pewa whiwhianga o pese sui whiwhiloi. Ua whanau whangofia ina o tau whina ngalo. Ia a o iai fo i po olo e matua i sa whai le leia. Tau mawha sau i pu koko Samoa po le alava. Ia po le nā fo i wa a mata o na tongi sina whamalosi o le Afiafi. Whamanongi ai. Ia po e ilunga fo i o lo wala. I whimalanga inga i whataunga ma nisi whao tūlanga. Ngā luenga. Ia e mai moina le nei au unanga ia. Toi whawhelo i atu ma whatalo whātua e mise fo i o le maafta mai o le aniva sapetai to fine a dala peili. Ma loso i fuelo o fionga te akono. Ia te nane fo le maafta mai o le uso i Fetalaiga a sa ngala kone sane sa ngala ma loso i fo Manuia brother. Whaftai le maafta mai o Joe Mats. Whapea fo i tumaitai a epi Fai'oa. Siulu ni a lof niwa folau. Sarah Smith talo falama malo so i fuia tutu. Ia manisi au le anu o le tatu atunu o lo maafta mai Monica Yando Perina Patriot Spitzenberg talo falava nau fale tolu Julie Lupes Kane Lui Kirifi Ana Maloi ia sunga taula papa JT Fatau ia whapea fo i le fionga te akonto ina mai siaro Jerry whalongou ia mahalo lava le soifo Manuia te mai ta ia lili se misi tala whalava ia o le watasi le minute te ainei le tūla e ono ai ua taunu Manuia mai ia le whainga malanga atu pou mo e he ofo lau mua manu maa tala whalava ia te o le tamaitai tu pou mahalo le soifo Manuia lo fo iaso e le o Fai'oa ia le mesili whaftai le atua o lo maua le soifo Manuia e whawhailoa i whaia fo a rosa muri au maseli o paniani maunga o toenga tala whalava korinito mai lei ia whaftai tele lama i le whawhailoa i mai ia i te nane fo e o lautou mafuta mai ia o le nala ua mai atu ia tūlanga e peo na iai. Mana tua fo i o porkalame lava o le whionga le tete whono ma le komiti whawhau le tapenanga o le tuto tasi o lo tātu o tunu i le whamana tuina o le ono se fulu tausanga o lona Iupeli ana le taunga le Iupeli da ia puli arkanga i le ka uelanga Iupeli e tau sanga atoa ai pe o le wha mamafa e lafoa i a whioanga te tasi puli a lātou le teimi e celebrate ai a lātou le tātou ono sifuru tau sanga lea ia ai o porkalame ai a whaifa atasi a le komiti ma le whainga malo ia mane atunu ulau tele ia e pe e whaikuata whapena ia le lai ua umatu la le kuata lua lea le vaenga lona lua o tapenanga al komiti ia mo le whamina tuina o le ono sultau sanga o le tātou tutotasi ia se o tātou tālia fo i la po le ali si vai tau o le ave e le whamamafa al komiti ia pe ono oso se si vaenga le temi o Christmas ia ia le manatu e au nei na whaapea se whina ngalo tai komiti ia mara komiti mamalu ele o wale whaalawe ina fua porkalame ia i le teimi e whaamanatu ai ia le aso na soi fua mai ai lo tātou ri whaola ia wana o nai langona whaiva vale o lo tupu ane i langona e talanga lo tusi lava ia whionga whaul to mai tai pale mi o lo avem tai komiti ia ma le lātou komiti mamalu ia o le alava le aso e to whaina e lātou ia kako i a whakasi ai
ia matitalo ia ina ia taunu manuia ia vaenga. Ua mafuta mai a peauri a latasi, whapea foi o le paleo, anga ma itu ngafa, tano whalamba, ma lolo soi fua manuia, ia pien ma ua foi le temi umamai, le mafuta mai le fionga le suafa, fionga ia pei tau ili, ia mai le ayo prisipeni au setalia, ia whawhewha im whatalo whatua i le anganga whaaloalo, ia whawhteitele a tupou, tu sai foi o vaenga e pe ona e sauno iai Manuia tele nei Afiafi. Ia, o lea la ua mai ale vaenga. Ai ei la ia, i ka lena i le whaasolonga ia male o me tutupu i lo tātu o tunu i le vai tau, ma le vai tau o le tausanga. Le ua matu le vaenga. Ia, o le vai tau fo i le nei i lo tātu o tunu. O lo malolo ia onga. Pe a whai o tū maupea ia le tūlanga lea. Le la ua fau e toea e mai. Ia, ai o le teimi fo le nei sa masani ei o le masina le nei o Septemba. Sa masani ei o na po mawai o te le mai lopo to e whatino. Ia tūlanga. A wai te tonu ai o porkalami le e whakasa i Amerika nei. I le ai masemea. A le mea sa masani ei aso mawai e whaia o ngā whaiwhi au. A o le masina fo o nei o Septemba. E masani o na whaasolo whai ngā suenga. Aso mawai sa tai tolu nu e sue. Ia e poto uma ia nu uia. Ia nālua dwale ua iei fo i whaalawlawe mena tupu ai. Ia na whaia leo suenga a le kalisia la tau i lo la tau anu. Ai o le masina fo o le nei o Septemba. Sa masani o na whatino ai. E umalola por kalami o suenga whaiwhi au. Lau whailau ngā tongi, masami ngā sili e peo na masani ai. Alolo i te penanga lo tamiti. Peo por kalami ia sa masani ai teimi o mawai. O te leo mai loa la. Po toi tu mau mai ai o mai teimi nei. A wai o lau nā mori mau atu. E leo whapena ina ia le whangaso longa o fuafuanga a whaiwhi au o ale e whakasa o lo i nei. E misi a kongia o ngangi whaiwhi au. Wana o lea o ngā sā. Ia ua telea ina lafo e whaiwhi au i tamai tai o le e kalesia e whai mawhai a o ngā sā. Ia a ua paware mea le whaiwhi au le whai i le teimele nei o le tāpenanga o lana launga. A o nisi tō tino o ngā ruenga e nou a toa e misi a koa. O le tūlanga voilana nā e pe e le umala malama ma manino te le atu e. Ai pause tūlanga e tau wa ai atu e po whaawawao na tū mauia vaenga i le tātou atu nui Samoa. I le whenga iai o whaiwhi au mā lātu wa onga ma whai ngā suenga sa masani e lua i taule nei. Ia, a mai aloa la suenga, lau ngā tongi, sami ngā sili. Ia ona whatino ro leo o tapenanga o lotu a tamiti. E leo toi mamau foi. O ke topa, ia e masani o na whatino ai. Ai la, le isi vaenga tā ua. E masani o na tupu le temile nei o Septemba. E pe e sili la pe a matu whawhi sili. O ani la au o le wao matua o Samoa. E matua isa sala lavalo na manongi. E pe e Fetalaiga i ai mameo re ngā te whali. E lua la au o le wao o Samoa. O le temile nei e aina i le mafua. I le manu leo le lupe. Ai a ngai mai e le fingota o le sami. Na tati e era le lupe wa re kaimia o lokamiki e whangai. Kua i pekia. A le makua i lo lolo le mafu o le manu le na. A le tama le na pe a o le lokamiki. Ia. Ai se tau mai la o ani la au se lua. O le temile nei e matua i te tino mai ai le au mai e la au
o le ato o toa o le tapenanga o le ale atua. Ai a ngai mai o le fingota o le sami. Le fai maitai lua stu mō koma o le moso oi, tasi. Whawhetaitai lua o nai te mai o le tasi. Ai mate mai la le sila au. Ai po le a fo la le fingota o le sami. E tau fai a ngai a mea ia. Ia. Awa le vai tau a le niu September. Le vai tau a le niu September. Ioi. Ia. Fua rosa muri au maseli o le moso oi ma le lau maile. E le ai se le lau maile. Ai sa o le moso oi. Pua tau nofo whaafitai masela. Ia. Mau en lupe palolo tu ia le palolo la ko ia fai kau le masinga e le aise la au le wa matua e na te anga ia le palolo o so oi ma le langa ali ia le wa mau mai no fua a matua nai ia la au e lua o le vau ia o le temile nei o le kau fai sa sala o le moso oi ma le langa ali a le ala le fingota o le sami e anga ia mea ia e tau fai pi e angai e meo le vau ia meo le o ngā te whale. Ia le fwoi lai māua mai e mālili fiti mea fau tia tia langa ali mo le moso oi. Kasi le a mai e anga mai tua ngafa. E mō monga ai le kui kui mā lo talo sanga. Le temi le neo le moso oi ma le langa ali. Ai mo kua isama sama wha solo a toa i le tui tui. Ia. Le laua maua tali o le tato fesili, malo, e o le mesili a whawhetai. O le tate mātau watu. O lo o se wasao mai whai akai luaka e ka ue disi kai mea koe sea i le mere. E le o le whaisua ia e an whasoro a koara. Ia le whai lai le maua mai tupou o le tui tui, Frankie, kui kui, ia, malo. Ia o la tātu la le peselea. Ia momoso oi malanga ali makui kui usi mai la whaafonga. Ma lore ma te poto.
so fulu ma le ono minute te ai nei le July ono. Ka Fai'oa e tu fat smai ori o ai nga per amo leo fale tango. Ma lo so fu Manuia. Lau fionga di o ai nga. Ia ele ngata ilea. O nisi fa ole tunu futa ama futa mai. I le tatou por kalame. Sau tō whaafonga mai. E le whaafianga le nā le aufiti ia o mai le Melissa Band. Ia, ma la tō whaafianga mātango fie le nā iai. Pe o nau tō whaafonga mai iai. Na uwhanongolongo ai le pese. Le anga e iei vaenga o le masuinga fau. E pei fo o lau tō whaafonga a tono e whapena fo i masia o whaalongo. I sikai di fau ia ua usu mai le pese. Ia ma umafo Fai'oa ia langa e o lo o whai mai pia fo i tupulanga le atinu i o fiti ma la lato fo i malamalama i le tāleni ma le whaivo pesenga. Ia e whapena la o umafo fonga. O ke alo whalongo koe o sumai di whasa mo i kongo le pese. Ia na mato e ale mo le whionga di whatong. Tato insinia. Tau mai lola mo le ngole o le whaili. O le Melissa Band. Whaile tato Samoa. O i nāla ua toi fo i eilo umafo whau. I le teimi fo i o te talavou. Ma mato Fai'oa i solo promote le tato o tunu ui. Ia tunu ese na mwhai na au i ele malosi o le promotion na Samoa e whaalau i loa lo tātu o tunu umalona la le lei mea umalava i porkalame le tūrisi le lalolangi. O le tūlanga lana umanatua e whaingo fie tele e se ale e pia mai whape i ulangona pia ia e tailo iai na ne ianga sala seisi le whaafonga anga lo tātua tua. E pe i o ama natu e lea ngāno una nā ina te tonu langa a una nā e lilo ia te utou alo o ati mai si le whangane tua e si le ala whaare opea. E pe i whape o langona e pe i whai me whaapito lea tua i le whausia o tangata ai mise lava tātou Samoa. A o tātou whaataina siva aisi atu motu. E fō linga ai kako in ka mongi o ngā kumoku. Siva tam ali e whapena fo i tamaitai. E pei e lua tunu u e tau whaingatā le na lātou siva i le teimi fo i o te talavouma. O le tunu u leo Maori. Matahiri. E taitanga tutusa siva tahiri ma Cook Island, na Lutonga. E pi ala no ta ua e whawhingata. Leanga iai siva hanga na o Tamuri, a Tamaitai. E whaiasi ese e iloa ngofia ia le Tamuri a le tene Tahiti, ma le Tamuri a le tene Samoa. E o fo ilai siva le atunu ule o Maori. E ia vaenga aina matua i longa le leonga o mako skakinga. A si vaila. E la e whape Maori la koio e ingia mako piko Maori. E ui na olo iai fo ile maua Maori. O la tu tupu anga. E mai le motu tele i salafai. Mai a tātou Samoa. E pe o salafai e sawela la ko history. Ai a whate taila e lau wanga tātou siva. Ia se whai ala le se e a wae pe o le se e lea le tamaitai Samoa. E tutusa le le iai ma le tamure le tamaitai tahiri po le Cook Island. E te longo fia le se o le se e le tene Samoa. E mi ngoi kau au. A ole tamure fo ia le tamaitai Cook Island. Le e mo ia e mingoi le tino. Aia e wa ai le ia e
tamule le tene si vanga o fenga yo ya king of ka mingoi le o kaua a inai te loa ai le se senga o tene o tumotu ai a ka mule la ke Samoa e le langa fo e o tatou se e pi e pea fa pena e longo fia le mana ia mo le smooth o le leia o le se e le tene Samoa e le mi noi tau au pena foi le tamule le tamaita Tahiti po le tamaita Cook Island oi e pe la o mana tua ai na o usu mai le pesela e fai la le makango fior ke unga la e la wari o leo ma le skailinga o le usu ia o le olo mai le na o le lau fa fitin na na o fa pe ia le wa e isa fa i mai taiti mai fiti ia ona tupu ai leo langona le na e pio da lau te nofo masio langona le na awa a matu fa tasi nei la pe a uma se porkalame na i uso ia mai isia tumotu ai matu tala noa i le ava i usu pese tusi atu pese le sia tu no i le sia e fai fa kasi kopio pese a pe pese fa kasi le mai nu ava ia e pi e tu fesi sili mai la wari pe e fesi o la tu tala ia fesi a ngatai ala tu tatu siba fa fonga vai la tatu pe Samoa e usu mai Fiji e tate longo fia tua ia fa leongo tatu po mo ia la ua manino mai ai la uma tuai ma ua le mai le a le fa tinonga la o tatu tangata e pe ma fo na tupu se langona fa pena i na o wa e pi e fai me fa pito ia tatu lo tatu tu il fa un tatu Samoa ia ina ne i fai so ole na tala ona vere me e anga salai le fofoanga le silsili ese ia e pe o te tupu langona na ona o vai tau sa Fai'oa i me fa pe le fe la wo o mai tupu langa fauni ale ai ali el mai tu langa le e ma tau tia fo le ma e o tatu tangata ia tau fawa po tau Fai'oa e te paniani o le fetau o longo inga o ngai fai an kofisini ali ia malo ia fai loa mai li ka kofisini ia lusu fo mal fami no te ainili tu lai ono ia la tatu pesile a mai ia ona mo le tule o tatu tala mai le tatu tunu e pe ona ngalue ina ma tu fatasia e ma fonga ina mai le fionga ia le lua a misene Danielu
but then on his own, yes you are. And now you wanna make me pain inside. Darling, I know you're gonna make me cry. Let me cry, please don't make me cry. Cause I can say goodbye. Please don't make me cry. Because I know there'll be nothing left for me. All this pain I guess. Matalafatu le si fongo le tai au fongo mai pia le nei fo iaso mana tamua. Ua whaalia le fionga le fonga Fetalaiga le mauta li o papali i ta euma se pau. Ina ua tātou fisilingia le asanga le toi fo i mai ai o le taitai o le itua ngai malana whailau tusi le fono le pāle mene le masina fau. Tule e pasa ile le malia le nga o i male ala pule rimoni Afiafi. Sao noa li o. Na tusi fia mai lava le sunga tula e pa ila na tusi na avatu iai. Na aloa ia atua ile wha ai ungal wha amsinonga. Ai toi fo i mai i o la tiu te wha pāle mene le fono o lumanai. Ua mahoi on Fofogaina au nei patele ai fiona ia tukola ia po lenga po ia lela. E tau on amatalo le ma tute pa Fai'oa o lo winga lena ia afono loa ia komiti le o le tupe. Ia ona mala o mai lole patino ma tute ia mala nganga pa Fai'oa e fiona le Fetalaiga e longo ina alo i mai o nei. Sao noa fo ili ona tali fia ma wha amalulu mai pei o ia lava le fonga Fetalaiga e watu iai wha sea Fai'oa a wasa avea ai fo ia ma Fai'oa ma malama i tu ia. Sao noa le fionga le fonga Fetalaiga ali o ele ai se wha le tonu o ia il taimi nei. Ai on ta upu pe ona fisilingi ai e tātou telefo il tutongi o Fai'oa o ta uelunga. E ama talama na tutongi il taimi na lau mai ai le unga al whamsinonga. E pei ona iai le wha unga. E ama tai le aso lava le nā. Ona le te tau, ona iai se isi wha lave i tiu te wha Fai'oa o ieta mali. E lua te simalvalu miliona ta la le usile tuai tupe wha o ngā el pulengol LTA to tonu o lana tupe wha sosol tau sanga taluai. O se taunu unga o le tele o tupe na alu i whainga awala, a o anga i atu i whainga palota, na o atu i le 5.3 miliona ta la, ai na 5 miliona al tupe na Fofogaina. E pe o nā tangia mai le lipoti wha tupe LTA o lua o lua tasi. O ta ua i le lipoti ele wha apea isi tau sanga. Lipoti nsai niel te fono le nā taimi le sunga taua Paul Phillips. O ta ua lipoti o le taimi na abatuai le stala o ta vale malai sene i le mtanga ruenga o leo lua o lua o. O i loa ai le wha moe tele lava o pulengo le LTA i tupe atu ma lo ma tupe mai wha pa angai wha tupe ai na ngā ruenga. Mo le saunga le mua matu ma waile pulenga. Ai ua toi fo i atu le stala lea. Male lai sene o ta vale i le LTA. O ta ua fo e lipoti o Afianga o le COVID-19 le tamau a inga wafu ai una whaiaftu na inga le malo. I me ave i ai wha mua ma whai nai tupe maua. Mo le LTA wha pena fo i bloketi o lo wha tupe mai whafo. E le tulilo ino le sauninga e mana tuai beala na fionga le tupu tamaitai o Peretania tele Queen Elizabeth le lua i Edinburgh o lo ta otoi neilo na tino maliu. Moli mawina le fia feo tangata le moli na atu o lona pusa maliu. I le lau mua Scotland i Edinburgh o le isi lea vaenga whaitaulia o na sauninga wha solo. A o moli atu na wha afio tuai tua le tupu o Peretania sa le tolu. King Charles III. Malona tua fine Princess Anne, mo nauso, Pelenisa Edward, ma Andrew. O le pusa maliu o le tupu tamai ta i ngau sia mai le la awale oak. Ua wha afu i fōlingo le ai ngā tupu e longo fiei le malo Skotilani. Ma le teu funga la au pae pae o ta ui ma ta tia mai o na lunga e ai sawa lumai le pale ali i tupu, po lo na pale o ave ai ma tupu tamai tai. Ma momoli sa o i lava le malu St. Carl sa o moli mawina e le whaitau fia afe ma loi mata i fafo mai. Ai u whaata sia tuai loa le tupu sa lesa ma isi o le ai ngā tupu ma sui o le malo tai i le sao ninga whaaftai mo le tupu tamai tai. Mai o le ato whai lava le malu i le apo se ia malama le asolua ma moli ai loa i le vaalele i lone tona.
Ua toe fo ia tuaile sunga tiu malu matua mai fia fetu i Australia. Peta o lena fola le fionga le whailau tusi au au le fast va au au. O le atanga iai ili toe apili o le whaai unga a le wha msinonga whaai tu malo. O le whaai unga le wasa o loto ai nei tiu malu matua ma toe fo ia tuai ilona a inga mawo o lo wha muli mai e tunu mau. O le wha msinonga fo ile i lumola na fionga le wha msino Judge Leota Ray Schuster. Na ia wha lea o ngā ile mta upu po mo lianga leo le tau whai. Ma le wha luma le taita inga le malo le fast. O le whamsinonga lea sa O le whamsinonga lea sa le mawhai ai leo no la tu avatu ni mau tutu e wha mao ni ai a la tau molianga. Mai le silia le lua se fulu video clips po o ata. O moli mawina mai e le na tangi na avatu i leo. A ele i mawhai leo o na avatu i lumo le whamsinonga ni mau e wha mao ni ai a la tau molianga. E ui ina talia le whamsinonga o le wha salalaunga sa tupu. Peitai. Ele ima fai fo ia leo ona watu ni wha amau ninga wa afianga o ila tau na afia ina wha salalaunga. Maanga wa ailo tiu malmatua e toi fo ilona ainga i Australia. Malana tala ina ua tato fsilingia. O le Fai'oa na ia fia momoli atu, o le Fai'oa mai le atua. Ai o na wha amanuianga i le whai ngā malo le fast. Mai le whamasinonga whai tu malo le amtanga o le nei vai asan toi wala awai leisi mta upolo o a afiai. Ni ali i se toa lua, Viliamu wha alenga ma Joseph la faele. O lo tuli o la wha salanga whale pui i tānu malala. Pei tālu mta upu lena toi wala awali toa lua le tali tusala fo i mal mta upu o lo tuli ai o la wha salanga le taimi nei. O lo tua ia ini awala tau wha se mal wha moe maua mai ein tupe. O Viliamu ma Joseph o lo tuli la ta i whātau sanga ma leono masina le tau wha se. I se vaenga o tangata na fio whai ngā ruenga wha vai taimi fafo. Ai nā oa i le toa lua lea ni vai ngā tupe ma tusi folau. Mai tangata ma le wha ngā io i na o pepa. Na mao umma le mlai wa lele au malanga lea i le umane o na whai o le lato ainga wha ma vai. Sa sao ipu mea ai peitai. Na fiu le au malanga lea wha tali le toa lua o ta ua i lunga i lea inisi. Ma o sa o iloa. I le ofisa o leo e wha urua lato tangi le nā taimi. O le wha ungal namta upolo o turi nei o la wha salanga wha whali pui. E ese mai le sifo i whainga tau wha se na whai e le sifo i tamai tai. Lea o tu atu lea so fitu Novema, toi vala awai ma ua tā pā ai el wha msinonga sili potia le wa fia. Si ufongal tai au fō mana Samoa mai e pia, Manuia tol manga o le nei fo ia songa fua. Longo mau ai lau tō whitai wha ia le mamori nā tu e le sui o le ni au nanga le si ufonga le tai au fō ia pia. Whianga ia le lua a me sene tāni e lu tala o ro tātou atunu e pei o na lipotia mai nei. Ia e mole atu ai langa whaftai tele lai lua e lu whitai tonga malo ngā patia e tu sai o ngā luenga au na pea au anu tātou atunu o le au ina o le tu whaatasia ia ma le whanga ina mai utala. Ia e mole atu ai langa whaftai ma le whamalo e tu sai o le tautua. Ngā leile tua le soifua ia ma ia whatu mawina ma whatupu ati le ina pea ona ta mau ai ngai manatu ia awa ia le tautuaina o lo tātou atunu. O lewa toe lua se fulu ma le 5 minute o na tāle o le tūlai fitu ia whawhilo ia tu le whatasimai o se o tua whine leo Fetalaiga sa nele mafuta mai au kilani New Zealand ia ma lolo so fo Manuia o lo whaonga ina mai le Suasua ta fea lemi ta lo whalawa Fetalaiga o le valeva fo ia so e le Fai'oa a lo whatele atu mo o il tua whine ai whaftai le whatasimai tatu tala mai lo tātou tunu e piwa tau o so mai la unga tae whaininga ngona mani manatu ia mata upu e paule tūlanga le ua tangia mai nei. E mise la mai le unga leo le whaamsinonga na sui na ai le tae le tua ngai. Ia e mise fo i le whaipule o whalea te tolu. Ia le unga na ia le whonga Fetalaiga tu sai o le unga e whaamalolo ai la ua. E pe sa whaatalitali lama male totoa. A wai pi e fōringa
e le mau, e le ala tasi, ia le mau o le social media, le tātou o tino o le whaawinga ina o le iunga o le whaamsinonga. E se uma. E sa whatatali la po la se vaenga foi o le a o ia le tō whaa foi le whionga le whong Fetalaiga. Ia e pia fōlinga mai o le ua manino o le tali. E le ia se si vaenga e toi whaia iai. O le a ua usta ia le whong Fetalaiga le iunga o le whaamsinonga. Ia manatu atu la iai. O le o ngā, o le toi o ngā foi lana tā ua o se tā whatolu whaatau ngai. E le tūlanga e peo na iai. E tu sau o a umame whai le palemenge. E le o toi e se malose o le palemene. Ta ilo ni seo langona mo manatu. Wa pole a lava le me tupu il palemene e matu le whaamsinonga. E le whai ale pule le whaamsinonga ia. Whaatino ala nai unga. E peo le tūlanga na ua whaai atu iai. Le anga e pi e paule vaenga le ai e tau whaawinga atu ai le isi i tū o le unga. E toi fōi mai i le whaamasinonga. Ona e le e toi fōi i le palemene. E whaia ia ona e le i whaonga ina le palemene le ia te tau. A le to'olua le whai se tali. E tusai o maudianga e peo na maudiai. Sa whapela ai e whaatino le mea lea. E toi o lona winga lai lo walangona. E toi amata atoa le mea. Se a mailani tali. Ai me se lale ali ile avainge makaikai o le kuangai. Le na umana na whaatino la lato whilo inga mar komiti wha parliament na ilo ina ia le la contempt of parliament. Le na wha ngā ai a wala wha on poni i ala le zoom. E ala le natali. E le alo ia. E ui na iai ma le whai pule o whane ata tōru. O le ale alo ia fo ia le navanga. Ale pe wa mai ele sa ta fia ele unga ngal fam singa ko la fam par benge e ngukia ya la ko kanga mea e pe no fa pe o ta langona de fam mal fam singa a fa ya ngal ko kanga mea ora mai fo il ma ko pipa o no le vaenga la le o le tafa tolu te tele o fainga malo e fe fa tau ngai ai le fia ya e ngai le sipila ale la pe wa a mairo i. Furi aku lola fong fkalai. Ale la o le unga le o le mea. Pe la a manatu i upu a mata le ilua le mengo le tali. E malama foi i ai le fofonga Fetalaiga le tūlai mai nei. O le no foa lava po o le se e le no foa ma le tofi o le fofonga Fetalaiga. E la umaku e le ngasua fai pula na mauka. Na e meu whape ai. Se meu tupori whangwhtari. Ku lau ar kofi ora kungu. Ave e le whaaloalo. Ai mo fai pule ai o fasan leanga. Le tūla i mai wa avea ma whiriwhiria el whatutua i le tū sa mo utasi. E avea ma whangwhitalai. Ran me ngai kupu. Pea na matulango na piu kaure fia whakaua inga fo ia me. Koe ilo pe whapea. A umai ai i la ko lima kausanga. Koe o maile hi tar pipi e ka whiri sa ungoia sa moi le lumangai. Pe whapea. Awa a manatu le isi tūlanga. E toi nane na nea leanga nuku o Samoa.
tu lou a leanga nu. Mea sina leanga nu. E tenane vo le tunu e ona mea sina. A manatu e mea tutupu le temile. O toi whaataua ina e tangata leanga nu. Ai are whangawhakale, o whakaua ia leanga nu. E re ai langona soi fun. E mea ngai kupori whangawhakale ia. Tu loua. Ina ni whaapeane fo iua. Vave langona ma. Ai rese i ono sai. Fai mai le tala. O le aso ana. Lau ai lei unga. E toi foi. Tuila e pa. Ma le ala ile fono. O ina fu i tau mai ai. Ia tutongi. Le foi wai ai langona. Tai o le tuangai ua. Umantala noa ilan whailau tusila. Ai au suloa fongo. Komiki wha pāle mengi o lo iai. A makaro foi lau. Sa whai au le a. Le wha pēa ino na whai. Si toi foi tonu le pāle mene si toi. La la foi ini manatu ma finangalo. Le anga awa ai iai. Ele i se whālawa le watu i tua. Ina ua laule i unga. Ai koe a makalo foi le whana mai. Tainane ana o ese i tua ina ua wha mao nia e le komiti wha pāle mene ua soli le tūla whono o le contempt of parliament. Ngā koe a maka. O toi wha au po isi se i lunga o isi se na mafu ai o na wha malolo. Ese le matau tia o ia mea. E le aise vaenga o ali mai e maua ai se le sona i e tangata mātutua e sanga whaingi i le ngi wha maururunga. Pea nou tautala i ai le porkalame umawai. E ta tau le whainga malo o lo i ai le temele ni. O na ta pena se tūla fono. E matua i sā tapu ai. O na toi no fo ia e se whai pule ua wha mao nia sana soli tūla fono. Po ngā whea lawa. Tu tono le pale mene, fafo le pale mene, wan se soli ai lo le tūla fono. Ua soli lama le tūla fono. E le tauna te estangata soli tūla fono. I to tono o me li poi ma fatu ai tūla fono. A whapena aina lao na whai e whai e tangata soli tūla fono e lima ta ina ai le malo ma tangata o le whainga malo. A Samoa. E le taulaun ta uon tūla fono na mea. Karong ka o kula songo. Mane Samoa whai tāwha whangwhonga. E te ta uon tūla fono. O i fia usika in kula fongo e whai mea ka aksor kula fongo. A alewa ai iai. E pi se e whawinga ina e whong Fetalaiga i ori unga whamsina. Te lea le fisili o tūla i mai i le mawhau ma le loto ona o lau whionga le whong Fetalaiga. E le whaingo fiewa i manatu. Le anga e toe tō manatu i le mawhua anga o lau te tue le whona. E ke lea le makau saori mea. Ki ngāre le vole pō.
E fea la si fai whakasi kako anga pongi ari. Makako kakalo. Langa ise tatou taimi. Ai mātou te whaapale nia atua i nei. I taimi Amerika anga i kaimi au koe a makaile. Lana pongi. E fea la anga i le kai au e usul ngā ruenga. E pupula koe makai e onge ongia. Le lava le moe. E se vai la le whainga le whai mai i mako. A sole. Ka skako pese le te suton minuta fitu.
O le tāua le maleo ngā o pespesenga. E whaato o mālia i la ngona ma manatu. Pila o nau tō whaafonga mai i nai pespesenga ia. Ia tonu o mawai fo ia se suinga o la ngona ma manatu. Ia pe fo i o le tiltilatu. O le ua tūlai mali tātou taimi to e ono minute o na tālea o le tūlai ono. Nisi o le atunu o futa amafuta mai i le tātou porkalame o le saafia le Fai'oa i le au unanga le siufonga o le tai au fau i le nei asonga fua aso sefulma le lua o le masina o Setema lua fe lua se fulma le lua ia whaafeiloa i atu loutou mafuta mai ma loutou sila mai e tenane foi o autou sa unuanga whaafeiloa i ma whinangalo e peo na mai mo le tuai le nganga whaafeiloa i ma le nganga whaafitai ma alona ngā lurue tiute ma whaiwa o le ne yaso tatu lafo manatu pea i tūlanga e peo na lipotia mai e le tātou sui o lo i Samoa e peo na ngalue ina ia le Fofogaina foi o lo tātou tunu malongo puiali i le tunu e tusai o mea o lo tupu le tātou tunu pe foi lao na maa atu i tala to mua o le nei aso o le mata au pepe o na o le nganga sili o na tautoa maalia e mai se langona maafatia o na o tūlanga e pe o na ali mai ma mo o ai le loto le anga e le i whapea na maua se salamou a tangata i e tō lua. I na ua tino ma whatau nuu le i unga le palimene. E wha malolo se ia se aso. Na watu e amata foi e o mai a i le teimi o le whaamisinonga. E le i vai a le mea o le tau whareanga. E le vai. E fai pea lava pea. E pei fōringa mai wātangia mai a o tangata ua mātu tua tele. A o koe ka maiki ma fofau. A o le vāenga lai pei una ma ua fo i ia lātou whatanuanga māsani ma le lātou lava media. E pe ore na e whaase ai unga e muri mai a wae e ulu fale ia lo ulu fale whae amale tūlanga o lo atangia mai ai ne toi whaasanga e fo ima na fionga ia malasi tai komiti wha parliamene talo sia ia tino mai le rule of law. E pe ona sau noa ia.
talo sia ia. Ia toa le loto e whai Fai'oa. A tonu e leo toi nane nanea se whatamali i ma se tausi o le mawhero aloai. Leanga e lei loa e te maloloa ia, e na wari ia. E na Fai'oa i ma suafa matai. Ia le faula ka whaalonga aku i le suafa o kaulangi mai. Ne grandson o le sainga e kau i kupola. Ia tatia ia. E anga ina nei tele i eise tala ia. Na sio kalima e pa i eise o tamata. E pe mo ina ingafa. A ore mo i mitinga le nā ma mea o lo sa afi e le loto. Ina ia toa le loto e whai Fai'oa. Ia mamai tu mamalu o le anganu. Ali mai nisi e le mingau a mio le taupulea ua sopo i tū pa ia ma le mamalu o le atunu. Le anga o ile atoa iei tu mua mapule a inga le tai ma le va o whanoti. O i le maota leo lo atoa Iesui. O whai pule o i tu malo. Tō fia o le atunu. Lea lai whatino i a mio so ona whai ia ka maloloa. Ma le koe inga ua. O le matuai. Taimile nei o le tau matua ina i se whaalapitonga ma au matua le soifua, ka penga le maranga. A whaisa uri le loto, ia so le talavau ma a mio whaakamai. Ke miringi o makua ka penga le maranga i pai le loko. Ia laku ia kapirelu o kau kakafa. Nā lo whane leo kapirelu le nganga leo kau pai. Raku e a kire leo lupako i ianga ia matu ia whai mai. E tālo sia. Ia toa le loto o le tai komiti. Fionga ia valasi. E koe sa malai whafola uri. Leanga e le ai a se fua e ali mai ai. Se sala moa ia i o ngi kaka. Pengi whanga wai. So na whaiva penile atunu. Ma le manatu le nā. Wa te tau anta pena stula whanu le nā. Le ua lua sol tula whanu o wha Manuia. Wa te tau anta pena stula whanu e le to italia ai. Se whai pule e soli stula whanu e to se eitono le mota. Ko ia whai pule ia wai ingi. Whai e i whapela pe a whainga ingi la ko surkulafa. A o nisi whai pule a fia ima. Kama ia soli tula whanu e. Wa le walua. Anga le wha pulo ua fo i ka peka le sianga sala ma mawha le whai pule lau whanaka. E mangu o le vanga. Pasia fo ngā surkulafa. Lulu whangun ngofonga whaikele. Le maa. I tu malo fo i mai ingi kaka. Ai talo sia ia. Ia sila ma mau le tai komiti wha pale mene o le atoi ngafa ma a mi or ko ruore. Ina ia tau usi le rule of law e peo na pe pese i ai u tau tai au. Whanga solo auto rallies i tau mawhai mai awa, le whai ngā palota. Wāre mea moni ai le i malolo, le tau whaleanga e moe le kau whaleanga, e ala,
i le tau whaaleanga. A whea fo leanga nu e pese mai e sapi ai. Samoa le atu nu wha alo. E i loa le va whea loa e. Atu nu nei e leini, e moni e ta ua telefo ilo lantou wha alo. Ai a fua i le wha alo. Ma le tausi o le va whea loa i. Ale Samoa. E tūlang e sen lalang. E pia fua manatu mai e whionga ni whaatonu i le tala noanga i se teime o le nei aso. Le se senga o le pau ma le malolo. Ale tangata o a oina. Le aini o na tikeri. Ai o a oina le lei mai le loto i whale o le tamā ma le tina. Na tapu e le lei mai ai. Ai te nane o lana amio sao ma le amio tonu i lumo le silifanga le tua. Pai monia e foi anga sala le tamalo le sa fai presidente o ni atunu. Donald Trump. Ai na ina ua ngauia le amio tonu o le palota le ni atunu. Pa wana si mena vaunga tai Trump. Ai ina ua manino mamala malama le Donald Trump ua vaelua ina le Supreme Court le atunu o le nei. Alana wha maulalo i lono loto. Wha se e loa. Tau sile mamalu. Leanga o le atunu o le nei. Po ai lava le maawalunga. Ai o ai na minoi le militeli. E minoia. Ai whawhetai a Donald Trump. Na wha maulalo na loto alu ese. E ui na ua ia silafia. Ke le nga oi alfa inga pa lota le atunu o le nei. Wha maulalo alu na loto alu ese. O lo iai ala o le whai ai sa ile ela mi o tonu. Ai na whainga tā fo o na mou le tonu. O na uvailuina le whamsinonga mawalunga le atunu o le nei. E marisi mea, ua whiu e so e la au mori mau, sa ala langa mai, o la tau isi tangata na wha malo sia e ave pā loka i kaki ai. Ua whiu e so e, tai peo le mele na tupu i mori mau. Ale, i tu malo wha pā lota le tu rai mai ele suka i kai o le vaenga o le kuangai. Pena la le mele tupu i mori mau fo i sa mori mau, na tu e mori mau i a Donald Trump. I le tele o stete na mori mawina na ngau ia ina ai o le palota. Ai na malolo whatamali i lava. E o mai le so. E le ai ma se upo whai tio ai. Peni winga alu alua e la lau mai ai le ai ma le ai le whainga malolo tūrai mai nei a Amerika. E wina le anga le mea o lo whai a Donald Trump. I le nei vai tau. E sa, o le loto matau o le Democratic Party. Ina ia aua ni toi sao whanga mai Donald Trump. E sau e pālota i le pālota le nei atunu i le tofi president o lua whelua suma wha. Le ua mafuai o na whai umai ia nei ngau sae tupu mai lena o sa whai ia whafose e le FBI. Lona maota i maa alaku. Florida. Tele mea sēra apa le nei atunu. Aisea, ona o le ngatete ma le mataua o loto o le Democratic Party. Ina ia awani te tūlai mai Donald Trump. Ala winga e ala ina wha umi. E ngu Donald Trump e le ai ma se nganga tau wha leanga mai. E wina e tele mea se ma mea lea mea tonu. Ala tangata le president nei a America temin nei. E lilo Joe Biden. Ai le ano ia Donald Trump. Ai sa, tanga te telefai ai. Ai a mai la ia le tatou malo. Le tatou atunu. Fai mai e sapi le whaaloalo. Fai mai e la ua lunga ai le tausi o le wā whai aloalo ai.
O le whetau siai wha matai. O I loa e tonu le mea. Ai pisa mai a o le amea tonu. Taulangi mai e pei fōringa mai ua ngā o ia le kanga mea kongu. A o tonu lana nā meo I meo lo whai. A o al tus paia. A le isa wang sala. Ma kua iria isa wala ngate. A lo la wha fōringa ma le mau wha vale valea le iei nei. E tusa pe te ilo se. Ia mā loa alau porkiki alisi. A wangi eko ila loa. I se wha auta alai. Ua wha mua le porkiki e pala I le olanga nei. Ai ua tongi le pāpua le kula fongo a le atua. Aua e te mori mau pepelo I le lua te tua. E pepelo umangi me whai. Le ava ma wha alo I tūla fono I ova. E whi mea I lua, o le mon meo kaka kambai porkiki. Aue te io I se mea e te ilua e te sese. A lua I ka pē mori e atu. Ka ingo. Mukua maka ngangi I ola ngai ola. Ia. Wane ia. Wane ia e o e tali le loto vai o le whonga Fetalaiga. A o le I unga o le mele nai whaatari mai wā nasi malan komiti. I oi. Tātu tālo si ia. Ia mautū mai ma fola mai le nei vai tau. Ai meise le anga le whaingofia mo le meo le tapua. Lau usful minute te ai nei le tula fitu. Mai foi o le tātou maftanga le ne fefi. Kangau ka ila mo nika mai.
kasia, singa kasia, siva siva, whatever wakonga, Fai'oa. Singa kasia, siva siva, whatever wakonga, Fai'oa. Se furu tonu minute te ainele tu la fitu. Mori atu pea ua nau tau whaafonga mai. Pesenga a vai peso i whiwhiloi. Whaua pea i al tātou whaataritan noanga ma tātou mawhauwhau atiri pea. I se vaenga o ta oto ai. Ia le whetausia inga o tū ngā maanga mamalu o le tātou o tunu. Whaaloalo. O lea na atoa le tausanga. Talu mai le tausanga umamai. O le teimi whapenei. Mo tau noo le tusi a le whonga Fetalai. I le li lea te tai. E whaai loa manino mai ei. Le tō whā ma le whai unga a le pule au. I le maota whono le atunu. Ai te nane foi. O ta whā maota o le whono. O lona winga. Mane malai atoa. Nā loa ia le longo. Na uia whai ia tūlanga whātamali i o le anganu. E le ngatai lea. O le vai taule ni ia mana ia malo ia me tustusia. Pei foi ona ia i tātou whinga malo. E na whātino. E pei ona alalanga mai so ai ina ia. Muri tai pea i le process e whātino ai tūlanga o mea o lo ta auto mai le whaavai o le whinga malo. Alo ia le. Anal men tupu. E wha maawalulunga pēr langona mamanatu. E le i popole i le alo mai wha tamali o le whionga o le whono. Na o lātou wha winga se i nai le tāhua o le tusi ma le āweai. E le mawhai o na uru whale te tonu o le mauta. Si vanga nā wa umo na whatautou. E ia watali ato nele tau sanga talu na topu. Si la mio Samoa ia tu nuu uma o le lalolangi o lo Afiafi papa awai. I le mena tupu i le naso. Aso se fulu ma le 5 o Septemba. Lua afe lua se fulu ma le tasi. A tu umaila i le tausanga le nei. E aso se fulu ma le 5 a mātou ina ia Amerika i la stofi. A o le aso lulu le nai Samoa. A o lea ua uma o na tautala iai. I le la tautala noanga malana media. E wha manatu ai i lana vaenga. Le aso wha manatu o le ata pena e le HRPP. E wha manatu ai. Le lea lo ia. Ma le lea mana ia o la tau e le whonga Fetalai. Se wha auta i. A le wha tau si unga o lana wha tanuanga na malana media. Na ia mai ai. Se manatu wha pea e whōringa mai e pi e tāua. A le mea moni au tau tua penga. Le manatu e wha pea mai o le a tau mawhai e Fai'oa i le whainga malo. O mai e whai whatasi le malo. Mea o le tuanai. Whanoia. Whangalo. Alala le mele la whai. E ali mai nase moni o le langona lea. O le whaangalo.
Ane whai mai e whai lea so ruru a lātou I Samoa, le lātou aso whamanatu. Le na ala langa I ai le nāso, I na ua whoi mai ua umana whaasavidi la le uru. Whoi mai a o whai loa ia, whatau talanga ia le lātou mire I tono le lātou whale. E whai mai o le a whamanatu, a toi tūla I mai, e tau ave, le taita ingo le malo, le a whamanatu ia Samoa, o se aso pongisa. Ka se ala aso pongisa le ta ua. Ai pia le anu iai. Black Friday le. Tau langi mai e lisi ta mali I lea o na ua le fie whapea. Ua fiki puke kele ia. Ta maloa le I ngafa o lona ainga. A tau te whawhanga iai lunga o Facebook. E moni la lea manatu o le a whai, la whai se whai loa inga I le malo. E mai e, a ngai lo I luma. Whangalo mea o le tuanai. Se anganga le lei. A le mea monia o mai lei a mea uma. E whiu le tangata e pepelo e toi tau tala mai e fōringa I moni. E lei wale toi talitonuina e seisi. E whise me whai mai e whaangalo. A le whai mai e whai lato as whamanatu. Whamanatu ai lato le aso le ta ue la tō ura spongisa. E matua I o fofongia ia mea. E a tātou manatu I le aloa ia ma le tā ua o le angangana ave ai. Le tusi alo ia le fonga fetalai e longo mamalu ai la tau. Le anga e leo iai tui valea I le whainga malo o tūrai mai. E ui ino whai ma upu le anga ina le whainga malo ma le mea na whaatau tōai. Ai po ngā whela pa. E sile atu nā nei lo. Nei lo le soli o le whaavae ua uma o na whaataoto. Pe a whai e pasi ma le whaasu limaso. E lei whaatau tō ina le whainga malo. A la e whai I lau whanua. O le malae o le whaautunga tangi le tunu. O ia nalo, ia nisi no whanga. E peo na sifia I uta I whaleata I le whale taalo. E avea ma no whanga e tapu vai tasi e le whono whaitula whono Samoa. Ona o le taimi o le whawhawina o le ngā luenga o le whawhono. E pita iani. E alo ia ale malai te whau. A o tūlanga e mamalu I le anganu. Whaatino le whaaloalo. Whaatino le nofo le lei ma le whiawavatai. Ave alo ia tusi. Ai ana I loa la le tūlanga le nā. Ana soi fua mai e a o ina le lei ma whaataa ua. Ma ua ma nofo ilo I loto. Le a o onga matua. Ia e ava ma e whaaloalo I sostang. Manua I lo whaawinga le tusi la. E wia inga o le ale karia kākou I o. E sa ofo, langa e whakaukou inga kākou. Ia. Ai, nanga le ua mai alo I le tusi. Whaiwai o le anganu. Ai le ai. Le ise langona whapenana. E tū mau pea. Le tau mia e nganga o le te volo. O lo sao whai ma se e sa tani. I le loto ua uli pato I palapala. Tūlanga na. E ala alo ni I whaila la tua sa wha manatu la. Io angi e se I whai. O le wha manatu ina lea. O le leai o se tō wha tamari. O iai lea taitai.
e tai wa leva o na soli le tula fono o malo o fatasi. E pe soli foi polele, ia polele ilo fa awinga. Ai mese le vaenga fa upwhai atoa. Wa leva o na fail le ni tai. Leva o na toi la popo ana fuafuanga, alu mamao mo le tau le leia, ina ia manu maloa, ia i pea le vaenga fa upwhai. Aia. Le paralu wale mele. A le nei ai tai. Sa whaila e whapea i se saunoanga whaaulaula le aki e pikapō le mea lena, saunoa i e taimi. O le isi sauninga mamalu le kalesia lena. Le awa i loa toa e moni uma mea na saunoa i e le fionga le aki e pikapō. Tūlanga e maasiasi ai. Ona oni tai wha mau o lulunga. I le te tau na toi ave e se avanoa. E ono se e se maota e whai tula whano. O le isi mi vaenga o loo fia ngai fo ieni langona mani manatu. O nei e pie fōlinga mai o loo iaia se manatu. E pie manatu mai ta penanga o mea. Le upua e ola pe i lo loto. Ina ua uma o na whai matai o se au ainga na pisi atu ai mau nei. Whai role to nai o la mantu ainga i. Le aso Samoa mua wae, masani ai lo ainga i sa napu. O Samoa mua uma o masina e whai le to nai whai whatasi e lai. Talana na poa i mamafa mai to ina o le ainga. Ai o kou ia ua se e mai sua whakula whale o le kako ai. Tā pena. O le whale poru ai e tā pena i te miuma. Aua o le te mea te le tā pena ai. Ai whaafua se ia i se mea wala wina i oi. Wai whaafeilua ia e oi lo maa ma lo maa siasi. E alia lea i lo maa tanga. Olo na winga. Ia le leo na e te pena i mea uma a walu tofi matai. Mea uma lava. E whaonga aina ai le tofi matai. O le teimea le ta pena ma le sauni ai. Ua e whaafeiloa i ai lo mātanga ma lo māsisi. Tūlanga ia. E pi fōringa mai. Whaamasinonga ia whata au mātune. Pi le ima mawha ma. Whata ua i manatu. Le lau a mai nei. Le anga e leo tā ua ina oto. O mga ku umaia e a whain. Mai o te lei loa fo i. O le ase tūlanga o le. O i aile te pēnanga o whaamusinonga a Samoa. Ai nei le tunu ule ni. Ai manatua o e tuli lo i e tulia. Nā an whaalia o le mata upu ilo fiso leo. Ai heno la o e lau keisi. O le tau whai on toi whatau ni leo pe a meo mātanga whapena. A whai se tō whāle nā ui ai.
E toi apili le keisa lea tamali o lea tunu o lea o toi fo i nei ia tunu o lo alalam papa awe. I pi whapena se langona. A wale toi a vea se ngā ruenga i whaatino i leo leo. Ne angai e wia e le oro malu uma o le malo o lo iai tu ai ngā winga ia. E pi a mata mai ai la lanto minista le le whaatutuina. E wa levanga o pisa pisa le minista lea. Angai le maalie ma le longo le lei ana saunuanga e whaisoo. O ia na te le a ina ngā ruenga a li i leo leo ma ta maita i leo leo. Pia ona o whaawinga ina o ia lao se so upu. O na o ia so upu i le vāo leo leo ma le kapeneta. Ma o kapeneta ma le ofisa o leo leo. E leo ia i fo inia na fuafua ngā aduanu mamau e na te whautua ina e le komisina ma le ofisa o leo leo. I se e ni ngā luenga e angai ngai ia i luma. Le mata ngā luenga o leo leo. E tautala ma le wha maoni le mea o lo i loto. Lewa no le tali tonuina le minsta. Eo e. Ne foi la e atangia mai piwa. E asi no fwa i lai tititeli. O le tapena. Ma tango fia i o le anganga na tapena e le wha moe moe rallies ia na oi. Ao mai manongi o le tofa ma le wha utanga o le. Ma le moe o le atunu. Toi ngā tapena na e te tauan wha awau pia. Le awa ia e lau puata ma whainga. A le tapena wha pena. Uni wha ta e lunga le tapena. Se wa aia tu fo i la pe a toi a pili le keis. Ia whai o lea. Alo ane. Ale tapena le nae, te taun tapena ia i la pili i lea. O le loto fo i male na male nganga langa i le mātango fie fo i la fonga lea te mali. E na te toso mai o le pa ia o lea tua. E ka pelengi ma fi e ona langona alua lua. Ona winga fa te volo ma fa te apolo. O lo fai ai. Ma le va ai mau lalo i le whainga malo o lo iei nei. O le ano iai tino, ma toto, sootanga, wha le tangata. A o ta whili sa unua lava. O na o le taimina wha pulo wai le anga sala. Ai oi. Manuia. Ai matua ialo ane ta pena le apili. Na wha ali o le kangi lea na koe. Le anga e alofa i le ofisa o le loia sidi o le atunu. Le anga o tau maina e tiute le leo na whaatino a ia leo leo. E le leifon sa ili po i leo leo ngai. Atono nai o si la fia vo. Ai makua ilo whaingi su enga le lei. Pe na wha pe i. O na la fua i le tele o muri mau e avenga rakasi. Se mea waese le mea. E le te tau na tupu ia mea. I to tono o se ofisa e whao umaro ia au i lunga o se tuspa i e whai e le tautonga. E se wha auta i. A wha peo lo wha au mea mare minista manisi o le vaenga lea.
Manuia e matua Suasua. E o le te talo atu fo. Suasua e man mingi skaporan mengo fo ia. Pena tele uiloa ia mea. E le foi la e sau le wha masino na whatino ina i unga. E le wha ai ware kasi. Saro pe uso pea. A whaia o le vai tauli nei o le sei malea. Fufulu ai mea ele lei tono le mauta i tia whau. Ua te tau ona whapena aina foi matanga luenga o lo i aitu ai ngā la au whapea. Le anga o lo ola whaatasi ala saito ma le titania i. Le anga la ele le saito ma le titania le na whai e whata o to Yesu. E o at kaino le seselenga. Ang whapuko e sesela. A si mea kako le lopo a whewhai ingi sesela. Ar kai mea nā rwa ai o le po whera mea kuku ma ki kangia. Kua whaapasi e le vai la au whangawhau. Sei morea. Whai asi no fua i te le whano noa i winga o le minsta. Le anga na o masalo mia le minsta le. I le lanto interview mua. Ai le umar whinga palota. Le na tā uai. Na whesilingia i e tapuala. Pea isa lava wali liu ai lona whinangalo e alu e vaenga whaaporkiki. Ai mea ne o ia foi o se tasi o whaamasino o le whaamasinonga. E manino le mara malantali. Molo o mana tua umafo. Ai ina ua tūla i mai la ma manu malo de palota ali tu malo. Tō fia ve minsta o leo. Sa lea ia se i tū fo i sa fia ua o le loia sa whaamasino. O fitau i lango le ofisa e. Lote ai le tūla fono ma whaamaro sia ai le tūla fono. E ka ke i loko whaalonga ku e whaapea mai ngā kere a ia inga le whea ngai o leo ma le tau singo le tūla fono. Tū pēa lan tū e whai. I se whautala le tū pēa whai. A le tali na tali ai le fesilia tapuala. Tu lou vai ale suafa o le tamali. E mese o le suisi ni o ofisa fasa lau o le TV o le kalisia. E fai mai o lona tausonga ia le ala. O pui alu te manatua. Sa recruitinga o ia i tūlanga ia. E na mafua e na sau i le vaenga whai le tautua ma malo ai le te mua. E tūla i mai le whala lave le lau Manuia mai le suafa o le ri i lea tā uani. Le ai ma se ango i o le mingska. Whena o le a whai e le a mio tonu ma tau tonga le ofisa manu o le malo. I ona leo umaroi. O tūlanga ai o le a whengai ma auto i whaamsinonga. Whai au ia whaamsinonga. Dismiss le keisonga i le lava au komoni mau. Pi tau i na suile ingoa lo to ofisa. Ta ua no lo ia inisi o malu o le malo o lo wha maoni pe tau ave o la tu tiute ma te ta ua i le tua. A lo lofa i le atua mana tu la fono e tenane fo o le atunu. Lo fai wha maoni i tu. Me kaunga wha ingoa le au leo ia. Ia mori mau. Ofisa o le laban mori mau.
Nea la ua toi fo i nei la lea ta mali I lona atunu. O le fesili la. E mutai I lona lolo wina mai o le suafa o le atua. E wha angi ai pea lona fina ngalo tau wha I whaile. E le whai ngā malo. E le ia zesi nei loa ai e tau le whionga le tamaitai palemi. Ai ina ua manino ua tau fia lona toi fo I lona atunu. O ina whatoa tau tā patapa I whai ama le whionga ia whiame. Ta ino e sole. Mo lea mana ia ai so tanga wha le tangata. Whai a. So tino, so toto, so ainga. A ua whai lava winga so na whai ma. Lea lea sa o ongal mta upsisili. Ile foi tamali o le atunu ue. Sa unua mai a o le fina ngalo o le atu. Lea la so na wha winga ina o le tūlanga ne. E foi a wha pēr mai o le Fetalaiga Iesu e le iso tamali, iso tina, le iso ainga. Na o le whaiale, o lo whaiale fina ngalo o le atu. A lea se so si la fia. I le o lo e muri tū i. Se fina ngalo ai na ia taita ia e whainga malo le tunu I le luas fultoru to sanga umawai. O atangia mai e ina lona wha alo I tūla whono a le atua. O atangia ina lona wha alo longi o tūla whono na tūra o mea. O atangia mai e fo ina sona tau si usi e tausi le vāwhea loloai. O le matai le isi matai. Ai mese o le anga nuk ma malu a Samoa. O le whea vāwatai, ma le whea lolo. Le ase wha winga ina e lau whionga o lo sa unua pea. I le whina ngalo pa ia o le atua I tūlanga ia. Aua le wha ele aina fua le suafa ma malum ma le suafa pa ia o le atua. E ufi ai le mi ngau. Aua le tau mawhai e te tai mai le whina ngalo pa ia o le atua. E a vea ma tai ala e ufi ai. Mea se ma mea leanga o lo whai. Io le na, I le mātango fie I se whaalongo. Leanga I le mā fo I la fonga, e fo I o lo muri tai, I lea ta māloa ua matua tela e whaabaribarea. E ali mailo na wha maa ua lunga. I te musu fo I tau talalanga e o mea I lunga o Facebook e tele I mea le wha Manuia ma le wha tuatuaina. Iwe na ua ala langa I tangata le tusi wha maa whanawhana le ave le tu malo le tupo Britania. Ai a whai moni ua ave se tusi, o so whai wale na. A e tūla I mai le tofi pale mia. Sa I ni sui tai o nisi vaenga wha upwai, sa o la tō whaia, vaenga wha upwai sa ngai lau whai ngā malo. Sa I nisi o tai o vaenga wha upwai sa ngai lau whai ngā malo, na whaia ia tō ngā mionga whapea. O le sopo tū le mea le nā. Ale foi lai ala langa mai au saporas o fiu e whaakali. I le si tofi au le nā mea. Au tau o tau te mata le lei. I le whata amilu sanga o malo o lo lango. Ma malo e le o lango.
ne tau whai leo whesili pe a whai e mauna ni o tau tali ina. Le anga e le tele o malo, e le o aveani a la tau whea au wha mawhana whana, e le o sisi wha vai loto ina a la tau fua. O tele o malona, o malo sa i lalo le vainga, ma le taita inga wha kolone a Peretania. A ta ulola le taita le vainga wha kolone. E le sei tūle lei. E ui ano o le fo e se e ima sa wha i a Samoa i le fono a tau pulenga o le malo Peretania. E sei telo telo i le teimina wha kolone i tātou e isi malo sa i lalo le taita inga Peretania. Pei oi, pei o New Zealand. O le ale tofi pito i maua lunga o New Zealand le teimina. O le wha ao New Zealand, ia el sapeka. O le ao le nā o le whainga malo New Zealand. Tei peiwe o le ao le tātou malo. Le o toi tofi ai le fionga le tama ainga, toi male li whana sualawi, vale toa sualawi le lua. Ao e le sapeta le ao le malo New Zealand, sa pu lea wha kolone ina le tātou tunu. Si ata mai. A lea la ua, fia isu le li, le ua out ma whala ua le koe paremia. A veran wha mawhana whana. E te musua e so na la aloa se wha matalanga langa o manatu foi o isi o lo lango i le whainga malo o lo iai. E le te tau na a mana i tele ma ave i se tali tonu. E ui aina ua avatu e ini manatu. A mai lunga ni wha mauninga. Mana ia a mai se kopi o le tusi le nai wha maunia le le iai. O lo wha o ngā lea, malea, a vele tusi. Ai a whaia e moni na ave se tusi. I o tātou mata la i le tangata o lo nofo ia le fia pāle mia i le loto. Le wātangia mai ia le whaama ua lunga ma le fia to ilalo. Le ai se iloa, le ai se atamai i le tausia o le wawhea roloi. E whapea nea ia, ne o le atapua, o le ua umarolo. La foia le whaaloalo pea e. O le ua umale ave, o le whainga malo le na. Tau siusiro i upuna. Tapua i le lei. O winga na o le tangata o lo pūlea le lei e le anganga o le atua le loto mare manatu. E ata mai ei le mafofau. Ai le anga o lo whaawa wō pēr ma tau mia e tū maanga a satani. Ua whaapongi sa ina ia le mafofau. E whai ni mafofau ngale lei. E na o mea e atangia mai ai, ma whaapea mai, ka lo whai, lai whaapea mai tangata ta lo whai atu laipa. Ana le ia maa e a maa Samoa, i le isi leo Samoa i o. E le te tau fo na mafofau, i se isi tu o le tupe. Tau na mafofau lo loto whapena. Iau i la tau mai ai. E nau na mimita mai suafa o le Fai'oanga. Sa nu mia i tutonu i. Ia le awa ali mai. Ia tonu ai moni tala tangata ia i le kau ia. Awa ana tā ua ia te ia le ta vao tua a o le atunu i le temi o le whengai ma le asa o pūrenga whakolone ia. Se manu na te iloa le tā ua ma whaanoa noa lo loto ai lo na ia loto. Ka lo whai ka mao siu ainga. Na iu ta maa. La tofu isa ta vao. La le fiera le umi sa vala ai maa va. Ma o la tu te to lua. A tuli loa solo. E fita sa pu le wha kolone le atunu. Ia malama i whana. Ana monila
o se suli o ai. Se manue ye le nganga le na. E le vave ai whakamaikiki se whaiunga. E tō mā natu ma whalautele i tua le silsila. E nisi tu au ngā. E te tau ai, ma le te tau ai. Ia e mole me o le fia le lei. O le manatu e tau atu. Ana le ia e le eise leo Samoa i o. Ali e. Ua ao popula le va aia tangata Samoa. I winga o lo e ola ma e soifua ai pea. E le to e nana ina i lalo, le sila fia le atunu. I le ele leo lau porkiki. O lo e soifua i soifua wha olo a taua i te miuma. Whai ai, lau interview le tua malau media. E fōringa e vivi i mea sa whai e whai ngā malo. Le ai ma lea, au le launga mainga. Le ai se senga ma le mea lea e le ni atunu. Peo na tau te tala i tangata, is a lot of I amers. I am. Ana lea ia, o mea na whai e inei, o le vaianga wha upu whai nei na mua i malai. Ioe. E nā fo e ngā ngana mai e inisi whai pule o lau vaianga. Ni tu sili o na leanga. O le nofo o le pāle mia ua filifilia e le atua, ma tangata o le atunu. Ai so sofa le a mio le mingau. Tangata u whaapungi sa ina mata o le anganga e sa tani le te volo. Maalie le whaalongolongo atu e tā pena mamau o fuafuanga le tangata ua lewa o na toi fia fōi le na fōlea. Ia. Ai o le a o i eisi tala pe a uma se tātou pese o le a. Tu ina tu fōi a walau tu fi tā whaafonfonga. Faitau i le tala, mai le a matanga,
toi 5 minuto na tale o le tulai valu. Nisi o whātunga whau o le awe pese lau iloa le puni alawa pe o nau tau whaafafonga mai ai. Ia i le isi lea la tau pese whau e pe o na taina atu mo utou. O le isi a mea mātanga o fio lo o le tala fo ile ile o le ile a lope mo le fui vine. E pe o se ia mai la ia le fuasi faitau le na. E lango ai se manatu i le tatu sa afia le Fai'oa i le nei Afiafi. Le anga a manatu iai i le fesili pe e tatu te manatu natu ia i le tatu anganu. O toe nane na nea le anganu fa Samoa ona o le porkiki. On tatu o mai alo lea o le fasi faitau lea e pe ona pepese mai aia. Na nai ma. Fai le ngoa matai o lisitama. Le puni alava. E pe e fōringa fa pena o lo o tātou va ai atu. O lo o tūlanga mai pēr la tātou anga nuu e fōringa o lo o mautu ma matanga o fie malelei. Ale mea monia a tātou ma fau lo loto ia. O le o toi e se winga. Na whaalangi o tātou ngutu ma o tātou talama manatu. O lo iai fo ilangona whapena i o tātou loto. Ai le ai ufaiasi mamao ese o le tuk mau la loina o le tāanga nu. Ona o le porkiki. E iei fo i taimi o manatu ai isi ali toi ina lea, le alope toi ina le fia oso pēr i le fui vine. E pe e na te amai ai le anga nu e lama ai ona langona ma ona manatu ina i moni. E le ai na te lea lona tau mawhai e ta lepe le anga nu. Le foi e ala langa mai e ana sapora sa. Ne fai mai peolo o tautalangi ai se tasi fo i o sapora ale fast party. E pi e amu e o ina fai atu ia te oe o se tama a inga le sua fatama sese. Ea. E o fole loto. E si whaauta lai. A whai o mea ia o le lote i. O te lea la lea whai na o langanu. Ma o i fo i lai wha mau ni ai. O le maenga le sa i le loto o lo latu taita. Ia awane to e tu lai mai se tama a inga i le atunu o Samoa. Ai me se tama a inga i longa ia i le vaitaule nei o lo ave ia i le whaamoa a le atunu o Samoa. Mai le mawhai lava e se isi lava a lope o lo fia oso pea i le fui vine o na ia sofaina. Le anga o mea na tofi e le tua. E alai tō whinga tua a ua mawai. O lau whautuanga. I sapora si ena lo atu whapeane. O aina whai atu ia te oi. Po oi lava na whai ai le tali lea. O le suafatama sese o se suafatama ai. Si toi tilo to toa e le mafu anga na mauai. Le upu lea tama ainga. Aioi.
e whai siofo. E whai a siofo i le tūlanga lea. Ai o tūlanga ia e peo nā tangia mai. Le pou lea e tautalangi e soo ai por kalame o le siufongo le tai o fau. Wa leva o na whata milo le whaingo le pou lea. Ioi. Mai o le langona foi e lea i ele i e le lango ina e le tatu sa afio le Fai'oa se langona whapea o le ao le malo na tuli loa. Nei sa tuli loa pea le toi fia o i le no fua lena ave wha malo si ia tale lima ua kou le ai mainga. O ina sa toi fia ona e sa o ngō fiei lona maua o le fui vine le fia o sopei. Ia o pura matalai e whaalangi nei ma whaalea solo nei. E moni e la upo le peselena e le ngau e seivi. Ia vane voi le ivi e malo. Ai le mafo e le sila o le whai. Le angai o le vai tau le ni. O le vai tau o le toe whaolaola ina o le pule whaito tasia le atua i a Samoa. Leo wa tūla i mai le fast. Ai pei a o nā tangia mai le a o onga whakerusian. O sea e tautala i le mea moni. O le tangata inosia le tangata lena. Nea lai tau mawhai e le whai ngā malo fau. Ia a tangia mai mea moni ia. Ia e liliu fo me milo. No fofo i mano noa i ei siu mawhai siu o mea. E iai ale teimi. E whaau ngā hina i le atua mea vai vaina. E pi e wha tausua mai ei upu mato e mai ei pe a whaila to talano o siu. Wa ai a fōringa i pānga i ngai e se siu. A le lolo unga mainga ngā ori siu. E le whaingofie pe ala vea il tangata. Le angai mamana me whai le atua. E onga foi le uongo o na siu. Ia. O le whautuanga le nai, le tangata lea e misea wa au te wha ingoa ina, ia fake pictures ia o nganga leanga. La ngai wha pena winga o le te Apollo. E lafi solo i le fia o mai i le malama. O la nganga leanga. E pia o atai e whaatino nei e lau movie stars a Hollywood. Ne whaingoa ina nei o le The Walking Dead. E whapena. E tate alofa la ia i la tau olo tala noa pea ma taulangi pea siu. Le angai le whaingofie pe a sasa tātou e le atua i siu una. Oi. Le anga o tūlanga umana. E uongo le o ona o siu una. Pe a o tātou lave veai. Tapenanga o whaamoe i le lumana. Ia le manatu. O upua ia e sai pea.
Le anga le whaingofie le tapua. E lua pito. Tai tapua. Whai o tō o lo tai. Ma tō o lo whai o le whai o tapua. O le nganga le nā o le tapua. A le te pena. Ua whaafeiloa I le masiasi. Eoi. A le ona te pena. O le wheiloa inga le nā male masiasi. A whaiwa I eise tō wha e tō e pili mea. Alo I nā whaiwa mauni. A wole toi avese fa moe tele I le ofisa o leo. Le anga o le ofisa le nā o lo I ei tangata nai te tonu nā ua whele lei ma ona nā I vaila au le anga o lo fa au so inai ele a lope toi ina lele fi oso I le fui vine. Ioi. O leo ianga whea ngai ngei ma le suenga o mata upu ia na whai nei le ulua I wha masinonga o mai whea. O leo nā ua ona nā ma whele lei I vaila au o ona. O winga o ona nā o le lātou tai. Ua ona nā ma le lei e ona te pena wha masinonga o umane. Ma whautuanga na, ma tuai so e lunga e tuturi. O koe ku o e ngia vangoa. Leo tau tō pe pelo na o lo I ai le ofisa o leo. O tau whaina wa ai lau fionga le tai o le vaenga whau whai ma lau fionga le tai whono. Vai leia. Whai le foi se ilo longa mawhatal no le ringa miska. Rai mo sang ngofo I wapenga. Tā penanga o le alo atu iei. O lo te whata malas ta penanga. Nana wha leoa, o le makaukangi lea la koe whaiari ai le toi avatui a te utoi whain susuanga. A whaitalia ma tomu whai ma to susuanga ma ave laudu mai o. O le isi whai vai utuanga e mori atu. Wa ini lo ia tama mai. A whaini lo ia whata I tai lana sa tau whata I tai o la tau apa au ina ia malo losi e where lei. Ia lava ia le whata I tai e lele. E leo to inga mea e whata I tai ini apa au wapena. Lo ia te mai wha masinonga na e whata I tai mai le where lei. O me malo losi whapea. Tawana avifo ini a eto ua. Masani le whatutu sao I lunga le vani monimo mori. Fai'oa I mori a asau le la. Te pena e mautinoa. E le toi malue ai. Ia. O nisi foi tūlanga o lo odiori mai. I nisi foi whamasinonga whapea. E wa taulona awani toi tuwa vanua. Ne ai ase manatu yo matu tangata o lo whaaleanga mai fo. E ui aina manu anu aina yo matu ainga. Tato manu anu a vatasi whaitionga. No le tau mawhainga o se malo mautu mani malosi. A mātou sai atu fo, o no le nā. A Fai'oa pūpū fo I o tō tino o no le whai maupu. E ua a whaina atu ai fo I mai. Ai sua marie,
So malia ia I mātou ona moni le alo fatu. E wane I a Fai'oa whale tonu le vaenga sa amata. Ia aloane le vaenga luna lua. Ma ia le manatu. Ia. O le a le leon te pena. Mai I le te tau ona ia ni manatu whapea le matanga luenga o leo leo. A wa ai I nai leo leo I teimi o mawai. O le vana ia le corrupted tono le official leo leo. E amata mai leo leo ia I lunga le traffic. Le anga wha ali mai ale corrupto la warina. E pe ele I manatu mamafa iai. Ai a toi mafau la ia le taimile ni. E te tau ana matua I masiasi ai na matanga luenga o leo leo. Ai na ia nei to ina I taimi umamai. E mumusu I avea maluma. O le matanga luenga se keise e ave le matanga luenga o leo leo. Ai dismiss ona ua wha le tonu ta penanga le ofisa leo leo. Pisa ia nei leo leo na te wha alongo ai I le maia I la tau ia tua inga tua inga whapea. E mamafa I o la tau loto mamanatu. E alo lofa manu I le tauleanga ina o le suafa o le matanga duenga. E ui ai na ua leva foi ona iei nisi na whaia lea tūlanga. Ai wana o sina vaenga. A le to telea. Sa langona I le langona le nā. E maasiasi. Ai tau walea mai le matanga duenga o leo leo I se whaamsinonga. Solo fua ona wale lava moli mau ma le lei ona ta pena so enga le ofisa o leo leo. Sa whaapea awa iese suinga I nei aso. O mauarulunga o aonga. O iei ar tātou universite o ina ai mata upu whapena. Criminal laws. Manisi tūlanga e whaamauarunga ina ai. Lea o awina I te penanga o le soifua tautua wha leo leo. Ia le pia tili ai. Ona le ano leo leo o lo I le temile nei I le tauleanga ina mai. O le pāo sia wha amsino ave tua le tangi ai o le lava mori mau o leo leo. Fiu e wha karikali sei po feo wha iese so enga o se wha lawe lawe. E leo mawhai ona wha awawina e le lava mori mau. O lo tangi pea I le ele loi fofonga ma le wha vau o nai a inga na tangata vale ina o lātou tangata. Ai whai mai le ofisa o leo leo e le lava mori mau. Ia. O le whautuanga la I tā penanga o whaamisinonga I a wale tue whaonga ina le ofisa o leo leo. O a utou e, whai a utou maloia. A mata foi ona ta pena wha pena le tātou vaenga. A misa a utou o lo tā ua suafa I whaamisinonga. A mataina se tangi. O e a whinau. Ni e wha pena. E lua se whaamisingonga e whaalonga kuroa I ar kākare e le fia I le ngā rue ngā langa loia. E whai ai ai lumo le whaamsindu. Ioi. I le si mea mātang o fia foi. E tau mai ua fail kau mawhainga ala matanga rua. E ilo ai. O ni leo na fail mai a onga sa ongai. Le kumwarika ofisa o manamakanga rua ngau leo a kako. Ia aloane ta pena ia mautu. A Fai'oa
La koe apiol le keis. Ale langonan na. Le taunto e whaongai nei e tui ngā liu. O aka koe whingaua mo kako. Toi am na i eina liu. Maenga fo e pe ona. E o te tau fo e ona whaalau tele le Suasua. E le nga o kangaka i eo aku i dakungu. A o nisi a ua loa na o lantou whaia lea ngā duenga. O le la lafi wha te mono, wha te volo, wha te moni. La lafi mai o nganga leanga. Ia ko anga e la lafi. A wai ali tino mai ai. I le eini fatu, i le eini loto. Ioi. Leanga i ke wailoa. Ia. Ke ua maa ila i fōringa pia whailoa i seme. Nai tau mai le tangata i le se fatu. Ai toi wha manato tuā le vaenga lea. O upo o lo o tau wha atusaina ai tangata mai mātou. Wa le ilonga se mea ola. E wha atusa i ai tangata. Wā, mea uma e bua o ai. Fale e le fia tā ua. Ioi. Na wha manato tuā i le nganga wha maulalo. Si toi tilo ai lo o langa wha kerisiano po wha pei. A whai o se kerisiano. I le te tau na e sa unoa ma e ngana i upu wha pea. Ma e a whai e te adu se lotu ai. Oi nai loa mai e alana e alu de loto le wa inga le tangata. Mai ua mau ia te oe la unga ta pena le leia na whai whi au i te lotu. Whi se au ngā o le tauti ngā au nā le atua. Olo o atua i utou. Ai a whai fwoi ele ia o ina i utou whai ia whaafonga mai. Olo o ile ulua i tusi o kanona. Ne whina ngalo pa ia o le atua. Na ia whai ai mea uma o le fofoanga. Ai na taua lunga i le whainga o le tangata. Na whape i o na whai. Na a mata lava i lana Fetalaiga. I nā tātou whaia. E tangata i lo tātou lava whatusa i a fōlinga ia i tātou. O lona winga. O le whatusa pa ia o le atua na whaia i tangata. I tātou umalava. Fōringa o le atua o lo ia te oe. O lo ia te oe, o lo ia te oe. O lo i la, o lo i nei. A le whatusa o mea ola. Whatusa mai mātou o pua ai wao. E le i whaia e le atua. I mātou nei o mātou o ne pua ai wao. E le i whaia e le atua nisi tangata o lo utou whai pe iai. O ni whale le tā ua vāne malu le au whaafonga. Ma e le ma whaifo i e seisi tangata. O na ia ave se ina se tua sivi o seisi tangata. Ua maha e ia upu. Ua matua ova ma le mi ngau ia upu. Ma e te tau o na whai i eise sala le lei. Ia mātango fie se whaasalanga e tou i tangata whai wabe. Ia o nisi foi o lo lafi pea. O te tau ana awane i muta soenga. Te tau ana mai luma.
Leanga o lea e tā ua e alua lua. Le kau wha leanga le koe inga lele. Koe inga wha ke inga lele. E pa ia iai. E alua lua pa ia. Na ia toi a mai a tarua i neifo. Ina ua sa valia e tinamata mai tai o le atunu una o lato vala uina. Ona o la fonga masau nuanga le fionga ni mista o fato anga whainga whaiva. E nā rua ma koe pai. E lea ngantu whau. Lea ngā ua o ai au na titofia lea tua. O wha atusa i manu. O wha atusa i mea lea ngā. A lea la ua whau tua mali atu. Ia te utua nganga leanga ma te volo ia lafi mai tua o fake pages ia. A ua lea ini loto e o mai ai le malamalama. Ia shalap whai mai ai mori. Shalap our man's behind. A le whau tuanga fo. Leanga o lea ana a ninga. E le muta le soina. O lea a mai ai le malamalama. Tauna whaasala langa e le ngata ua. To ia mātou. A le whionga le tamai tai pāle mia. Ma au tau uma. Le anga e pele i o mātou loto au tau. O tau sa mātou tau le mo moe i ana pongi mo au tau. Ki ngā roka fia ai laka ngā ruenga e rei o ngā sa ia se kakalale. Le anga po. Pele ia i mātou o tau. Mātou le tapu ai. A whai atulani talanis. Sole. A uele iei se fuafuanga i lo uolanga o te aru e sem Samoa. E moni ane melena. E mena tutupu. E au toi tilo la au tō ma tilo i le taimi fo ina. Te ia ua sui ai. O mai le ni atunu. Ona mata mai leo le loto le taimi le ni. Sorry. E le tate le fia ta ua le suafa o le atua. Ai, tate mawhawhau lo loto iei tūlanga ia. Po se whaasau wina leo ta ita mai ne mea. Ioi. Ia. Ai, o lea la ua ta pena i tūlanga ia. Ta pena vatasi man wha moe. E le ngata e au ai le tua. Ai o tātou ma manua i le tāanga i whanua ma le tāanga nu. Mo ia e le se mea wha leanga nu o le mea o le wha msinonga. Leanga o aso o mawai. Ai se wha tino se anga sala matu ia. E ave le whono ali im whai pule. O le wha msinonga ale na. E ui fo ina onga whai ngā sala le atu nu umala. Whaatino ai le i unga whaaleanga nu ua whai. A ui unga ana o whaamsinonga. Ai a fua mai la i le temele nei o tātou iai. Nei te tau la o na whaapāleni mai whaasalanga wha le mālo whaatemkarasi ua i le temele. E le te tau ona māmā. Le anga i le ngata ua whaatusa tangata i meola. O whaatusa i whale e la foa i ei o tauta le whaonga ino tino o tangata. O whaatusa i tā ua ia i tō tino o tangata o whai i ai ma. E o i le wā o mātua.
O sopo i tū iai. Wa Afia ai ma tamā ma tina o tangata. E le te tau o na tuwhawina. Tau o na whaini suenga. Whatino upu sa whatwhala. Rea ngai e po le alama se le leo sa ta mea ua whai. Ma sao lota loto. E ta tilo tu lo mo ta whai tau e. E tupo e langa sala. Langa i tai le loto. O le whesiri la. O le atu o i ala e whapea. Se i Afia. Se ia whaavavau ia. Se ia whaamali e ina e o lātou roto. E toi fo i atu i le taita inga o le atunu. Te tau ona fua se tapu. Te tau aona ma ai awane i ma manatu ma mafa i upu. Ma folanga sa whatino. E te tau ona iei se tino i whatino alo i ai. Tauna manu awane i la ina le ura upu ia. O nā tangia lea ma manino e le ai ale au tapu ai. E le ai o lo wha solo pea. E tau si usi i folanga sa whai. Mai o le a mausali e voi le wha tua ina. Ma le toe malue. O le lango atu. Manunua tu fa fonga mai. Pe apa o papa sau tau fa fonga anga. Tau vale lo tau manatu sa afil Fai'oa i le ne Afiafi. Le anga o lofa mori pona. Le anga i le i titi lava. I le se lauli masfuru. Pasene le lango atu. E le i titi. E mawanunga. O le isi foi mea ua manatua i le ofisa o leo. Pea fai ua whapea. E se ha ua whapea ai le sue ina e ia leo. O le mata upu i a tiu matu. Ma le sue ngā isi leo. O lo sue ha le keiso king fai popo maremba. La me ue se ai le mea. O i ese ngā luenga le minsta o fai tūranga ia. Se ave e se fautuanga. Tau tua nā wha manatu i ele tau tonga o le wha maoni. A ti ngā noto ai meza o ele mingska i upu e whai etu. Wa kaunga i kinga. Nga no amatu i ante o le wha tuatuanga ngai ki wha lue nung whonga kinga whonga. Nanga ola pe i utaringa. Au sa unanga e le whalua pe whatolu e na whai. E le ngata o i le teimin tātara noa ai. A au tala noanga isi le tio. Na e sa unoa i le tātara noanga. E te lea i aina le matanga luenga o leo. No toi, no nawa e tultuli loa o i lau sa unanga. Alo wawa i le vaenga wha upwhai. Nang ki ngalo loko. I lau saunuanga le temina. Le anga ona au tuloina. E o sa utala i le fili ina oi. Ana au tuloina lau tala na whai mai e ta au tātanoanga i minsta o leo. O te tuli loina lau tala. Ma e o la sa utala i le fili ina o ea vea ma minsta. A ono sa ia mo ono lo ua lofa i le tai a mise o le tai fono ma le vahenga wha upwhai. Ai le longo marie au saunanga. Nanga a wha winga la. O oe la ua nao so upu. Le ai la sau ngā luenga o lo whaia. Sa si le la peanga sau se mingska.
E adua o ngā i tupera e tongi e tofi minsta. Lango mia o tofi ngalo i le tā ono sa utala. Whamaluru atu. E anga olo tele tala ma upu i e na se e mua fui whapena. Whinga malo le ua matu. Leila se langona o le atu e tūra i mai ni me whapea i le temil nei. A wā o le isi la le matanga aduanga. A whai le ano i aile minsta. O lona winga. E le uma mafa i le minsta ma le matanga aduanga le. Se rule of law. A o tau e tauna tū malo se enforce le law. Ia. Ma se tilo ma tanga. Po le a se tūlanga e ono fō iai. Ne tau langi pea, ma le tau langi pea. O le hanga nuu a Samoa. Ai ua o puina ono le porkiki. Ia. Se isi a tātou pese. Ia, tātou o lone le vanga muli o le tātou porkana. Sau manu a ole la uang hoto atu e tasi lava lo ufa a moe e lalo langi o mo nga una yo ma fafanga paulava lo fa boe ia oe lo utai ao manino ia oe le mafutanga e whaavavau o folinga e la lelei tumau o mo oe moa tasile tino tasile fatu lava loku fa amoe mia oe o loku tai ao manino mia oe
Leu toi lua sefulu ma le 3 minute ona tālea o le tulaiva. Whawhiwhianga le Fetalaiga ia le sā lio tuanai. Mori mori anto wā lautou whaafonga anga e le ni vaenga o le Afiafi. E toi whawhiwhai im whatala whātu i le paia o le atunu. Ia, ma le au mafuta i le nepo. Ma lo le folau. Ma lo le tau watai fo i tau ata inga uma o lo whengai ma lautou paia i le amatanga o le nei mai aso i ona Fai'oa ma ngā luenga e pe ona whengai ai. Ngā whaafitai ona lautou mafuta mai, ia, ai te nane fo i o autou sa unanga whaafeiloi mai, ma autou whinangalo whaalia. Ia, e ui aina le maua uma autou suafa, le manino ma le maua le lei autou whinangalo ona o tūlanga o porkalame whaataltala noa ai. Ia ai e lei titile ngā whaafitai mo autou uma. Vanga mune mule o tātou porkalame se o tātou toe awhi mai ai na tāanga nuu. Nang o le aungale nā o le nei porkalame o le sa awhi o le Fai'oa. Langona o tangata. E whawhatu ni langona ao manongi o le lolo o oana whaale mawhau. E le tuli loa tuli au puina le winga o le upu oa. O na o ni mea vaaya ni mea whainga luenga e ala i tupe. Ina i tele ni a tātou tupe ma tūlanga whapena e mita male ai. Ai tātou te na nau ina ia wha oa ina i tātou i ni oa whaale mawhau. Ni oa whaale anganga. Tātou te tau whaitu lei whatasi ai e le ngata ina ia malosi le tā whatolu o taita inga o la tātou Samoa. O le malo le tue ala i ngā luenga whaale kalesia. O malo whateum kalasi e ala i pūlenga whaale malo. I ona tofinga ese e o lo te taia. E te nane foi o malo whaale nganuu. O lo i lalo o le whaava ainga ma le taita inga li ima whai pule o whianga te tasi. A tau whai malo losi la le sa ilinga ma manatu o le tāwhatolu lea o le tātou anganu, o le tātou malo ma le tātou atunu. E le ngata e le malo losi i mawhauwhaunga ina ia whatu ni oa wha le mawhauwhau e ati e ai le soifuanga o tangata. A ia silo na malo losi i oa wha le anganga e ati e ai le soifua wha le anganga o tangata. O na mautu wailea o tā loto tā te manu ai e puti o tā tofi mai le tua. E le ngata o tā loto manu tā nganga o le mea lofa lea o lo na nau mai i le tua. Ia sili foi ona te wina i le malosi wha le mawhauwhau ma le malosi wha le tino o tātou soifua ma o tātou ola. Ina ia tātou atina ina ai seanga nuu malosi. Tātou te alolo whamoni ai ngā luenga au tātou tua a. O tu ua i tātou le soifuanga nei.
ina i o tātou puti ma whai lelei, ma whaasoa atu, ma tia e nisi oa mālolosi, e sanga mālosi e pēr na tānganu. O le mea le ua atangia mai ni. E le ngata ua vai le tūleinga o taitainga wha le mālo o no whelu ia inga wha pēr, e le o mālo loa atu i le epa i le tau wha leanga pēr. Maona tangata o loo lango ia te ia e wha leanga pēr. Awa te ia uampi wa solo vi wha fose ea te o ai malanga nuu, o na pe ua mālosi wha porkiki. E ui ai no o le porkiki ua leva o nei le lalolangi. Langa e pi e le ileanga wha pēr. O matuai o ona le porkiki, i ngei vai kaimi. Onga o le HRPP, malalato teita. Tau lao na o tātou tau whailangona le Saafi. Saafi ina o ni mawhauwhaunga ia oa. Whatontonu malia i mea. A ua o fo le taimi o te tau na whaamalosi le whatontonu le. Ea, whapei. Dia i lunga marea ai pe on sau noa e pare mea. Ke o fo ai le eisi au noa leise me whaia i leo ianga whaia ngir whaamsingonga ianga whaia. Ke o fo. A tilo fo i la i le pa o maua lalo o le anganu. Oie mafuai. Mafuai matai. Mafuai matai. Matai ia ua nāmu leanga i le anganu. Lele ua whaalili wina uma mea uma o le anganu i le leanga o le porkiki o lo amai. E misi ale makai lele le fiaru ese markof parimia. O le makai e koa kasirenga o ngasa e ua wha soro a koa. Le manino le vai mamasa ya Samoa. Ua nefu wha soro a koa ina mea uma. Makai ringa. Pepe ia tula ia i maisi matai ia e langolangoa. O ki a koa mea. A ua sili la o na matanga. O na ole i tūpā o tamaitai. Nea ia. Muri au ngā inga koe wha ingongi. Pae mangi a auri. Ioi. Muri au ngā koe wha ingongi se e kara luma mangi a. Aisea. Langa ua solo mua i e tamaitai. Le tau wha leanga. Ma le soli pala ina o le tā ua o tamaitai o langanu. Ka ingo. Le mi ngau. Oi. Se le leanga o le mea uo i aile tānganu. Mala tā whaasamo. A whai e whaamoa mo tali i u tau whinangalo le tūranga le. Te le ta le peina o le anganu. I winga māta ngā i e whaari. E tau solo mua i li tūpā o tamaitai mantina. Le a uli wha mawholofola ina oni. O le pae ma le a uli. Mo le tauon toi taulangi ia wharangina whapea. Wa kaung whai ngō le sa veu pae ma le wha maangumi. Ioi. O le te tau voe na toi o se tau o sala. Wa kaung whai ngō wha o sala mea. Ia i longa i ma whai ona whai nai mea o le wha o sala.
O ka kai tu le tiu te le na tanga te toa le loto. I le fefe se mea. A le la lafi mai e wha o sa la e musu e ari mai fōringa. A wai loe kai e fōringa pe a wha ari. Ma whana i le isu o le te volo pe a ari rumau na mata. Matanga. Nanga ave ele wha mua, ave ele wha loalo le tupata mai tai matina a wani. Siri musa ia i la tau le wha vesi o le mea. Ele taun tu whau. A mai ruma. Whaisea o inga. Ai lo manatu. O lo o manino le le ima malama iai. Lau tau vaenga. A whai e moni o ulangona. I se alawa wale a ia se upu alau kōkaika. Se ia o ai. A whapea mai fōi se manatu. Ia i mātou maunte malolo. I le ma whai o nao mātou malolo. O i fui langona o nisi whapea e paia sa la mātou tautua. We are now in a 2000 new millennium. E le o koe kau mia le media i tūla whanu i aso nei. E mise la tunu une. E oi. Whanga guafa makalanga la pula ma. E oi. Ia me pi whapea mai a manatu nisi ua. Le toi fia whaalongolongo ma. O le sa olotonga le nana whai i tātou i le tua. A ua ti ngāu fofonga i sa mātou alanga o na o. Ia vai ange se le ki o ngi we whafonga ia. Nanga i te luatu fo i si whalua le se Samoa o lo whapene fo. Tūranga laia. Tua lalo atua ili sa Afiafi Fai'oa ma le unanga si fonga le taia fo. Toi liu wan tō whai a tau ma fine ia e lea wa ia o tau. Saia ta. An tua lalo atu. Tātou te nau uma ele manu malo. Ai malia ia ili ne mea wa iai. Nanga le mea Manuia. Ele i fina ngalo le atua e toi tūlai mai lau tū taitai. Ele i fina ngalo le taitai sili o le langi ma le lalo langi. E tūlai mai lau tū taitai le nā tau te whalangi. O le taitai sili. O hafo i whaali liu ngā nā tau te sila fia. Ele i ami o tonu o na whaali liu le whaitaunga o le palota. E o fo i le se furu pasene. Ele i ami o tonu. Ai whawhautua antu lau tōnga ngana. Le anga ua whaamale peina ai. Le anga nuta ua Samoa i le vāle leima o tō tamaita. Oi. E malisi mea le nai whawhautua. To e sila e le kenese. E li whaia e le atua le tangata e whaatusa i seisia mea. E o nā whawhonga. O lona soifua pa ia na whaatusa ia i le whainga o le tangata. I lona whaatusa pa ia. To e tangtanga i le ia. Na i o tua whawhine fo. A wala vai le nā. O mai le malama. O tu te o la lafi wapena. Uma le taimina tā uai i ngā vea e la lafi ai.
Toi la fila le tanga te temil, tanga te palai. Le leia le tatou te pei ti luma. Ia ona whatamali I leo ona whaipa. Wane whawhautua lau tō papa le nae. Masaru po se papa lau whala fua I le malo. Ia ai tau tua nā ma au tau whala ninga. Le au ngā le sua malia I lau tau whalongo. Pe a tau langi atu. Ai tau te leo soi fua. Ai tau te amata mea I le whawewe singa o I tātou. Angon me monia. Te mea tau te maloloi. Malolo fo I matau. Ai manuia te leo tau whaiva o lo whai. Ai miseo lau tau langalango ma whau tua le lei lau tau papalena. E soifua I se o langa whatamatane. Soifua I se soifua o se tangata na awa uina le lei e sonta mame son tina. Pe a whai e iai umamena. Soifua I se soifuanga o se tangata o loo matai moni I suafa o sona ainga moni. Iam whautua I walawa ia le nāwarea. E whao ngā lean tu spa ia nei tu moilan lau lau. Whaitau mani manino iai. Awane I whaitau pe o whaitau le e nuka. Na poto alu la antoa whaitau ai le malama. Ia o whautuanga le na. Ai e manuia au tō whaiwa. Ia. Ena manatu o tātou porkalame le na. Sa afir Fai'oa I le ni Afiafi. Ana tātou peselea. Ia maia. Ia ona whaatu leo se tala whaai o le tātou po.
le ua fai watu tātou afiafi foi mo le tātou maafutanga ia i le pesele nā i le suenga o le pua le patele ia pe ona tātou ona utou whaafonga mai ai o le uto e 3 minute ona tāle o leiva ia ai o le umata watu toia ana i se kone ia ona mai ale o le tātou taime pe ona whaatūngaina ia ai e le manatu tātou tue whitāpai foi i se tai ao mua i le lofo le tua se ngangana ua pā o papa i lau tau whaafonga Samoa mālua mai whale ia ma ia lafo i nuu le aina so mātou le ato toa i le tātou maafutanga i le nipo ia ai alofangia le tua lau tau soifua ia maua pēr manuia mai le tua a wā le whianga iei matiute mga renga o le ni mai aso a lau tau ona nau soifuina wa pe foi le sunga la awia tu le epa o le o insini aina tātou masini ia mā te whatu whasoi fuatu i le nipo tō fua mai e manuia.